Met Caerdydd yn erbyn Abertawe yn fyw nawr ar FYW gyda sylwebeth Saesneg ar gael ar y botwm coch. You can watch this match with English commentary. Just press the red button if you're watching on Sky, Freeview or Virgin Media. Viewers using a TiVo box should use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Joiwch y gêm. Mae e wedi rhoi honno yn ei lle'n berffeth. Job dda. Screwfix yn noddi pêl-droed ar FYW. Abertawe gath I coroni'n bencampwyr Cymru gyda'r elyrch yn codi tlws y brif adran am y 5ed tro yn ei hanes. Ond mae yna dipyn wedi newid ers y diwrnod hynny. Tymor newydd, cyngrair newydd, wynebau newydd. Ond wrth I ni ddechrau'r benod newydd hon o bêl-droed yng Nghymru, yr un hen elyn sy'n disgwyl amdanynt ar y diwrnod agoriadol Met Caerdydd. Felly mae'r gwledd o bêl-droed yn parhau fan hyn ar FYW I ni'n fyw o gampws cyn coed. Mae'r haul yn tywynnu ar hyffordd wraig Nia Davies sy'n cadw cwmni I mi. Nia, mae dechrau unrhyw dymor wastod mor gyffroes, ond mae yna dimlad eitha special am beth sy'n mynd I ddigwydd heddi, nag oes e? Ie, mae'n dechrau tymor, mae'r haul yn tywynnu, ac mae'n gêm fawr heddiw yn erbyn y ddau tîm yma. Felly, ie, mae'n cyffroes I fod yma, a dwi'n edrych ymlaen I gweld y gêm. A beth I ti'n credu allan ni ddisgwyl, achos mae pethau wastod mor ffyrnig, mor dyn rhwng y tîmau. Mae Abertawe yn ennill y bencampwriaeth llynedd o 1 pwynt yn unig. Met Caerdydd yn gorffen yn ail. Mae yna gyfle I rywun roi neges clir allan heddi, nag oes e? Ie, mae o hyd yn agos rhwng y ddau tîm yma. Maen nhw'n adnabod I gilydd yn dda iawn, achos maen nhw wedi chwarae tymorau yn erbyn ei gilydd. Ond mae'n mynd I fod yn dyn, ond dwi'n meddwl maen nhw'n mynd I mynd amdani heddiw. Mae'n diwrnod braf, a mae siawns iddyn nhw cael 3 pwynt gynnar yn y tymor yma. Yn bendant am gêm sydd o'n blaenau ni, prynhawn me, ond dyna'r cyfan wrtho fi a Nia am y tro, achos mae'n amser ymuno a'n tîm sylwebu ni. Now, English language commentary is available via the red button with Wales and Reading midfielder Natasha Harding and Ifan Gwilym, ond yn y Gymraeg, mae'n amser ymuno a chyn gapten Cymru Cath Morgan a Mike Davies. Ie, diolch Sioned. Cychwyn pennod newydd yn hanes pêl-droed merched Cymru heddiw wrth i'r brif adran generol gychwyn. 1 pwynt yn unig oedd yn gwahanu Met ac Abertawe ar ddiwedd y tymor diwetha, gyda'r eryrch yn ennill I hail pencampwriaeth o'r bron, ond mae wastod mor agos rhwng y ddau dîm yma. Ni'n edrych mlaen at wledd o bêl-drod yma ar gampws cyn coed prynhawn yma. O ran y tîmoedd, wnawn ni ddechrau gyda Met Caerdydd. Wel, Steph Turner ar amddiffynwraig profiadol fydd yn arwain y myfyrwyr eleni. Sophie Hancock yn allweddol yng nghanol ca. Bydd llawer yn dibynnu ar Erin Murray I sgorio'r goliau, wedi colli'r prif sgoriwr ac enillydd yr esgid air Chloe Connor dros yr haf. O ran Abertawe, pencampwyr y ddau dymor diwetha, tîm profiadol iawn. Shauna Jenkins yn arwain yr amddiffyn, a bydd angen I Met fod yn wyliadwrus o Stacey John Davies a Chloe Chivers, 5 gol ar 20 rhyngddyn nhw y tymor diwetha. Yn cadw cwmni fi, mae cyn chwaraewr rhyngwladol Cymru Cath Morgan, beneidi o'r strwythur y ddau dîm y prynhawn yma. Prynhawn da, ie. Wel, hynny yw, mae Met Caerdydd I fod yn deg yn eitha ddewr o ran maen nhw'n edrych fel bod nhw'n mynd I wario 4-3-3 yn y system, a mae hynny jyst yn bositif iawn iddyn nhw, bod Abertawe o bosib yw'r tîm sydd fwy o brofiadol. Ac Abertawe, wel, maen nhw'n brofiadol am fy wedys I, maen nhw'n chwarae 4-1, a I fod yn onest, fi'n synnu gyda hynny, oherwydd mae'n eitha amddiffynol, a bys ni'n disgwyl o bosib I Abertawe I mynd 4-3-3 hefyd, ond gewn ni weld, mae'n sicr yn mynd I fod yn gêm agos iawn. Ydy gêm agos iawn sydd wedi bod rhwng y tîmoedd yma I ddweud y gwir. Mae 39 o gemau wedi mynd heibio ers I Abertawe colli yn y gyngrair a Met Caerdydd nath curo nhw y tro hwnnw. Nawr, Izzy Taylor yw'r person yma, a hi fydd yn arwain Met Caerdydd eleni. Newyddion yn torri yn ystod yr wythnos, taw hi fydd yn arwain yn lle Ceri Harris sydd yn parhau
yn rhan o'r tîm hyfforddi. A cath i chi di dewis dwy o'r chwaraewyr, dau chwaraewr i golwg arnyn nhw yn ystod y prynhawn. Ie, fi'n credu ferch ar y sgrin nawr, Siona Jenkins, mae hi'n dalent fawr, mae rai dweud, ferch o Abereiron, a mi fydd hi'n arwain y linell amddiffyn heddi i Abertawe, a mae'n gadarn iawn hefyd. A gyda Merch Caerdydd, Sophie Hancocks, mae hi'n brofiadol iawn eto, a wneud hi arwain gwaith yng nghanol y cae i Merch Caerdydd. Felly ie, fi'n credu bydd yn gêm i fwynhau. Ein dyfarnwr y prynhawn yma yw Cheryl Foster, sydd wedi cynrychioli Cymru yn y gorffennol 63 o gapiau 9 gol wedi bod ar rhestr FIFA ers 2015. A'r chwaraewyr yn cymryd y glin er mwyn dangos nad oes lle i hiliaeth mewn cymdeithas na chwaith mewn chwaraeon. Yr elyrch yn cychwyn y gêm te'n chwarae o'r chwith i'r dde, a dyma Siona Jenkins yma. Yr elyrch wrth gwrs wedi cael haf prysur, wedi bod allan yng Nghypres a'r gol geidwad yn oedi hwnna. Dros dro yn cymryd rhan yng nghynghrau'r y pencampwyr. Stacey John Davies ar y bêl yn gynnar iawn. Abertawe yn adeiladu lawr yr asgell chwith a trosedd ar Katie Hosford yn fanna. A chyfle cynnar i Abertawe i daflu'r bêl mewn i'r cwrt costica. Ie, fi'n credu, mi wneith y ddau dîm cydbwysau gilydd, mae rai dweud. Mae Merch Caerdydd a lot i brofi o ran, mae Abertawe o bosib wedi, fod yn flinsaw. Grif wedi chymryd yn sydyn. Mae'n cael ei chlirio gan y capten Steph Turner. Allen. Ymlaen tuag at Erin Murray. A Christopher Church sydd wrth yr awenau i Abertawe heddiw. Dim Chris Llywelyn yn absennol y prynhawn yma, felly Chris Church yn gyfrifol am arwain y merched o Abertawe. Wel, Tia Richardson sy'n gwisgo'r mwgwd yng nghanol ca. A mi yn gawr o ferch. Oedd hi'n gapten i ddweud y gwir ar Met Caerdydd pan enillon nhw y cwpan rhyw 2 flynedd yn ôl, felly yn gyn chwaraewr yn dychwelyd uwchyn glwb fanna. Cystadleuol yn ganol cath a unwaith eto y drosedd ar Katie Hosford. Ie, hynny yw, fi'n credu bod hi'n eitha beryglus o ran chwaraewraig. Ni'n edrych nôl nawr fan hyn, just amseru anffodus fanna, just tynnu'r crys. Mi fydd Katie Hosford yn eitha hapus gyda hynny, achos mae hi'n gwybod yn iawn bod nhw'n meddwl, bod Caerdydd yn meddwl bod hi'n rhywun i osgoi, felly mi fydd hynny'n iawn. Nidigau gorau, Amy Long yn gallu clirio. Taylor Leary. Emily Allen. Chwilio am gymorth. Sgwar mae'n mynd at Hancocks. A'r Met yn cael cyfnod o feddiant. Ond y camgymeriad fanna gan Lucy Finch. A tafliad fydd i Abertawe lawr yr asgell dde. Ie, fi'n tybio bydde Abertawe nawr eisiau codi'r tempo tym bach. Mae fe bach yn fler yng nghanol y cae. A bydden nhw eisiau cael fwy o feddiant clir o'r bêl. Un o chwaraewyr mwyaf percla Abertawe. Dyna chi arwydd o'r sgiliau gan Stacey John Davies. Brif sgoriwr Abertawe y tymor diwetha. I ddweud y gwir am y ddau tymor diwetha, Stacey John Davies, a sgiliau hyfryd, Cath. Ie, mae'n brofiadol ond mae rai dweud, a mae wedi bod mor bwysig i'r clwb yma dros y blynyddoedd. Mae'n gyson iawn yn ei chwarae, a mae wastad yn beryglus wrth ymosod, a mae Abertawe yn dibynnu arni hi. Ras rhwng Chivers a Hannah Mills, a cic gol fyddi. A'n golwg cynta ni ar Chloe Chivers, gwisgo rhif 10, ymosodwr profiadol, ond hefyd yn un allweddol i lwyddiant Abertawe. Ie, yn sicr, i fod yn deg, mae hi wedi sgorio gols o safon dros y blynydde. A mae dal yn ifanc, bydde hi o bosib yn gallu chwarae ar lefel bach yn uwch yn fy marn ni, ond yn hapus fan hyn yn Abertawe.
Sweeney yn sgubo'r bel allan, ond dweud y gwir mae wedi mynd dros yr yslis, felly tafliad fydd i Abertawe. Abertawe yn ceisio cyflymu pethau, ymlaen at Katie Hosford. Hosford wedi amgylchynu ac amddiffynwyr y Met. Mae'n parhau yn dafliad i'r elyrch. Yn chwilio am ei trydydd pencapwriaeth yn olynol. A fel wedys i, Cath, maen nhw wedi bod mas yng Nghypris, colli'r ddwy gêm, mynd â CSK Moscow i amser ychwanegol. Chivers yn sgorio y bryd hynny. Perfformiad da byddech chi'n gweud, Cath, allan? Wel, y gwir yw, mae fe'n magu profiad, a mae fe'n magu hyder i'r merched. Mae rhaid dweud, y ffaith bod nhw yn cynrychioli tîm yng Nghymru, tîm oed fel clwb, mae rhaid i ni fod yn falch iawn ohonyn nhw. Mae fe'n gwaith caled i deithio, wrth gwrs, ac wrth gwrs i chwarae yn erbyn gwrthwynebwyr newydd. Ie wir, yr ail gwrthwynebydd o Dynamo Minsk, wrth gwrs, o Belarus yn colli'r gêm honno. Abertawe o 2-0 braf, adrodd bod Cymru wedi ennill o 2-2 mewn gêm hynod gyffroes y prynhawn yma. A bydd llygad pawb nawr yn troi at y gêm yn erbyn Estonia nos haf. Ie, pwynt pwysig fyna, nôl yn 95, mi oedd chwaraewyr Belarus yn broffesiynol. Blynydde nôl pan chwaraeus i draw fyna Minsk yn hunan, felly mae'r gêm wedi datblygu ac yn parhau i wneud hynny. Ac mae'n benod newydd yn hanes pêl-droed merched Cymru wrth i'r brif adran Genero ac adran y gogledd ar 10 gychwyn y prynhawn yma. Abertawe mynd yr holl ffordd nôl at ei god geidwad, Clare Skinner, sydd wedi cynrychioli Cymru ar 4 achlysur. Y gemau yma reit ar ddechrau tymor, Cath, mae'n mynd i fod mor agos, mae wastod mor agos yn y ddau dîm yma. Dim llawer o goliau, oedd un yn ddigon y llynedd wrth i Chivers sicrhau'r fuddigoliaeth, disgwr oedd hi yn y gêm arall. Ie, fi'n credu, y gwir yw, mae pawb yn nerfus yn enwedig gêm gyntaf. Mae'r holl sylw yma, dyw hynny ddim yn helpu unigolion. Mi wneud rai chwaraewyr camu fyny a disgleiddio a wneud eraill o bosib teimlo bach fwy nerfus, ond hynny yw, tackles dda mynd mewn, bach yn hwyr fyna gan Stacey John Davies, ond ne be gewch chi. 6 munud wedi chwarae yn yr hanner cynta'n ddi-sgôr. Sweeney yn ei thaflu ddi'n hir, Siona Jenkins yn ennill y peniad. Chwarae da gan y Met Lucy Finch, ond yn colli'r bêl. Richardson, y bêl yn torri'n garedig i Hosford. Hosford yn chwilio am yr hediad gan Richardson trwy ganol ca. Mae hi'n taro mewn i'r gol geidwad Annabel Sweeney. Ie, pêl fyna, yn anffodus, adeiladu eitha da fyna, rediad pwrpasol, ond yn anffodus oedd y bêl, oedd pwysau ar y bas bach yn wyllt fyna, ond mi wneud ti a Jay Richardson, wneud i wneud yna, jyst i roi gwybod i'r gol geidwad bod i yna. Pawar peniad i Abertawe. Jenkins yn codi, Richardson yn ennill yr ail bêl. Rhea Hughes sy'n gofod troi, mae ffasi lan yr asgell chwith yn un dda. A ras wedyn rhwng Hosford ac Amy Long. Gyffyrddiad da fanna gan y capten Steph Turner. Bas hir, braidd yn obeithiol ymlaen, a mae'n rhwydd i Skinner i'w chasglu ddi. Ie, ar hyn o bryd, be fi'n sylwi yw bod gormod o waglu o bosib yng nghanol y cae. Mae Met Caerdydd angen cae ei unedau yng nghanol y cae fyny, neu mae Abertawe yn mynd i ffeindio ffordd trwy i greu ymysodiad o hwnna. Pau y capten. Izzy Taylor wrth y lliw gyda'r Met. Cath, bydd hi'n hapus gyda'r 10 munud agoriadol yma? Fi'n credu bydd hi, ar diwedd y dydd, ys neb rili wedi cael ergydiau, falle yn fwy na'i gilydd. Mae'r ddwy dîm angen setlo, mae rai dweud, a jyst trio pasio symud, jyst arafu pethau lawr, a jyst trio cael rhythm mewn i'r gêm yma. I ni yn deall beth sy'n yfantol, a mae fe'n chlysur mawr, ond fi'n siŵr wneud y tempo gwella nawr ar safon i bigo fyny fyd. Ni'n profi yw ha bach mi hangel yma lawr yng Nghaerdydd ac ar draws Cymru ar hyn o bryd.
A mae rhaid adrodd bod hi'n gynnes iawn yma yn Stadiwm King Coed, a bydd hwn yn brawf o ffitrwydd y merched. Ti'n be, mae fe'n anodd iawn i wario mewn tymerydd fel hyn. Mae rhaid dweud, bod e'n hwyr yn y prynawn, mae e dal yn dwym iawn, a neith hynny jyst o bosib, codi'r cyrraedd y galon yn fwy na bys o'r merched eisiau, ond maen nhw digon broffesiynol a maen nhw wedi ymarfer trwy'r haf a bydden nhw jyst yn falch. Mae fe'n hyfryd wrth gwrs i gweld y dorf nôl fan hyn hefyd yn campws Caerdydd. A Met yn gorfodi Abertawe am yn ôl. Alicia Pau yn methu cadw'r bêl ar dir y chwarae, felly tafliad fydd i Met Caerdydd pen pella. Mae yna ail strwythuro pwysig iawn wedi digwydd yn ystod yr haf, cath o ran pêl-droed merched. Be newch chi o'r newidiadau sydd wedi cymryd lle? Wel, mi oedd e angen digwydd yn sicr. Mae rhaid i ni symud ymlaen safon o bêl-droed yng Nghymru gyda'r tîm yma. Oherwydd y gwir yw, does dim digon gyda ni'n dod trwyddo i gynrychioli tîm ryngwladol. Felly mae digon o waith i wneud, ond o leia mae fe'n dechrau cael yn olaf. Stacey John Davies ac yna'r bas dros ben yr amddiffyn yn annog y rhediad gan Chloe Chivers. Chivers yn mynd am gol ar ergyd gynta yn fflachio heibio'r postyn. Ie, fi'n credu fyna, oedd hi'n naillai mewn dwy feddwl fyna, naillai bod hi'n mynd i croesi fe i'r postyn pella, ond o leia mae'r hyder gyda, bêl digon dechrau a Chloe Chivers, mi wneud i wastod wneud rediad eitha da. Dangos gwaith da fyna, ond ie, fi ddim cweit yn siŵr nad y croesiad neu ergyd oedd yna. Y peth yw, mae mor arfer, mae'n sgorio o bell yn aml, felly man y man cymryd ergyd o ryw beth oedd e 220. O'n sicr, a mi fydd am ddiffynwyr Met Caerdydd yn gwybod amdani, Y bêl o'r cefn gan Taylor O'Leary. Mewn i'r cwr Cosby, cyfle ergyd ar y postyn ac mae mewn, ac Emily Allen sydd wedi rhoi Met Caerdydd ar y blaen. Sioc yma yn Stadiwm King Coed. Ymosodiad cynta'r tîm cartre, Emily Allen yn gryf ar y bêl. Mewn i'r cwr Cosby ac ergyd ar draws y gôl geidwad Skinner yn taro'r postyn. Ac i mewn, i di chwarae 11 munud yma yn Stadiwm King Coed. Met Caerdydd 1, Abertawe dim. Pêl ffantastig, mae rai dweud fyna, dros pennau merched Abertawe, a mae rai dweud, mae wedi gorffen yna yn dechrau. Ein y gorner, Cles gyda, mae hi'n gôl geidwad campus, ac oedd hi ffili wneud unrhyw beth am yr ergydd yna. Llawn heiddi mynd ar y blaen, mae rai dweud fyna, mae sgorio gôl o safon fyna, gyda'r, oedd dim lot o amser gyda, ond oedd hi cadw ei ffen, a chwarae teg, oedd e'n ffantastig o ergyd fyna yng nghornol y gôl. O mae rhaid canmol Emily Allen am yr ergyd yna, a mae rhaid cofio hefyd, Cath, un gôl yn unig, nath Abertawe ildio trwy gydol y tymor diwetha, a nawr mod i ildio yn y tymor newydd o fewn 11 munud. A'r gwir yw, mi fydd Abertawe nawr yn poeni lawr ar ochr chwith fyna, oherwydd mae'r cyflymder gyda hi i medru wneud hynny eto. Felly, neith hynny roi lot fwy o hyder i Met Caerdydd, a mae rhaid i Abertawe ateb hyn nawr, a gobeithio gewn ni gêm. A bydd y gôl yna wedi plesio. Tash Harding ar y bwtwm coch gan taw cariad Tash Harding yw Emily Allen. Hyd yn oed yn fwy cystadleuol nawr yng nghanol car Chivers. Yn rhyddhau Hosford, Stacey John Davies yn disgwyl yn y canol, geith i chroesad mewn. Neu, Stacey John Davies yn taro'r postyn, ond mi oedd y bêl wedi croesi'r linell gôl. Ond y triawd yn cyfuno yn yr ymosod i Abertawe. Chivers, Hosford a Stacey John Davies, ond Lliman y cynorthwyydd yn rhwystro Abertawe. Ie, yn anffodus fyna, mae rhaid dweud, Katie Hosford, nath hi'n dda iawn i sicrhau bod y bêl yna, i trio croesi'r bêl, a Stacey John Davies fel yn ni'n gwybod, eiliad sydd angen arni, a neith i ergydio at y gôl, ond hynny yw cyfuniad da iawn rhwng y tair fyna, ac eto, na pa mor beryglus ydyn nhw. Wel, gôl gynnar oedd angen ar gyfer y gêm, Cath, mwyn agor pethau lan, a dyna'n union beth ni wedi cael, a mae wedi rhoi hyder i dîm Met Caerdydd
A dyma nhw'n gwasgu ar Abertawe. Yn ei gwasgu nhw nôl. Ac yna Claire Skinner yn gofod clirio dros yr yslis. Ie, a ti'n be, ar y dechrau wedys i bod nhw'n chwarae 4-3-3, ond y gwir yw, maen nhw actually'n chwarae 5 yng nghanol y cae, a maen nhw'n defnyddio'r ôl ysgellwyr, a dyma ble maen nhw'n cael y cyflymder tu ôl i amddiffyn Abertawe. Felly, chwarae teg, maen nhw wedi sicrhau bod nhw'n cael y tactegau yn gywir. Finch ar tafliad, mae'n cael ei chlirio uchel i'r awyr. Mae'n ystadleuaeth. A mae'n torri'n garedig fan hyn i Met Caerdydd. A'r dacl ar Eliana Chavez, y ferch o'r Unol Daleithiau, gan... Ti'n be, i fi, mae hynny yn gigrydd i fi, ti'n bod, ond oedd y len yn lwcus iawn o bosib i ysgoi ildio cigrydd fyna. Ie, Eliana Chavez o Unol Daleithiau America. 2 gol iddi hi y tymor diwetha. Ond tafliad yn unig fydd hi. Chavez eto. Nôl at Finch. Finch yn ffigio. Geith hi gyfle i groesi. Mae'n groesiad at y postyn pella. Mae'n cael ei gosod nôl. A Kelly Adams sydd yn clirio. Emily Allen. Ar o'r ymet ar hyn o bryd. Mae'r meddiant yn reit agos. Rhywbeth efallai na fydden ni wedi disgwyl. Disgwyl i Abertawe. Efallai i ddominyddu meddiant ar gychwyn y gêm, Cath. Ie, a ti'n be fi wedi sylwi, mae Met Caerdydd yn ennill pob bêl ar hyn o bryd sydd yn yr awyr, y peniadau i gyd. Maen nhw'n cystadlu am y bêl ac yn ennill y frwydr yn nghanol y cae ar hyn o bryd. Turner, i chi chodi ddi at ar amddiffyn, a Richardson yn ei ffenio i nôl, gwaith Clear. Mae'n fwgwd o safon. Mae'n rhaid dweud hynny. Adams. Allen yn torri tu fewn ar ei drw'r chwith y tro hwn. Fe geith i ail gyfle. Croesi'n beryglus Abertawe sydd â hi. Maen nhw'n clirio tuag at Stacey John Davies, ond Chavez yno. Chavez at Richards. Ceisio dod o hyd i Chavez eto. Lake at Adams. Ac yn allan at Rhea Hughes. Abertawe yn cael ei gwasgu nôl mewn i hanner ei hunain. Dipyn o sioc iddyn nhw ildio gol mor gynnar yn y gêm, mor gynnar yn y tymor. Trionglau bach pert yn y lle cynta. A mae'n cyrraedd Emma Beinon. A dyma Siona Jenkins. Jenkins wedi cynrychioli Cymru yn barod. Yn 2 ar 20 oed. Dyma Finch. Finch yn edrych o gwmpas am gynorthwy. Mae yna gan Richards. Finch tacl hwyr gan Stacey John Davies ar Finch, a mae Caerdydd melyn cynta'r gêm yn cael ei ddangos i rhif 12 Abertawe. Ond ti'n be, rwystredigaeth yw hynny, i fod yn deg i Met Caerdydd, maen nhw'n edrych, maen nhw'n bwysig iawn ar y bêl, maen nhw'n dewis i chwaraewyr yn dda, a dyma, canlyniad o'r ffaith bod Abertawe yn teimlo yn rwystredig ar hyn o bryd, felly a Cheryl Forster ddim yn meddwl dwywaith, ond rhoi cordyn melyn sydd yn heiddiannol fyna i Stacey John Davies. Ni wedi gweld Stacey John Davies o flaen gol, wedi taro'r postyn yn barod i'w prif sgoriwr Abertawe. Dyma Finch. Finch yn uchod iddi mewn i'r cwr Cosby. Siona Jenkins, peniad awdurdodol gan y chwaraewr ifanc o Abereirod. A John Davies ar y bêl, chydig o lle o'i blaen i, dod o hyd i Chivers angen cael ei ffen lan. A mae nôl gan John Davies, Hosford ar y postyn pella, mae'n croesi'n beryglus, mae Turner yn troi ac yn clirio dros y myfyrwyr. Ie, a mi oedd angen Turner i wneud hynny, oedd yna'n bêl beryglus, mae rhaid dweud, ond nath Turner amseru hynny'n dda. Allen tuag at Murray, ond ar draws oedd Alicia Pow. Bêl hir. A mae angen fan hyn i Hannah Mills
i fod yn ofalus o dan bwysau fan hyn gan Chivers a John Davies. So be, mae Met Caerdydd, maen nhw'n edrych mor gyfforddus ar y bel, ti'n modd. Dyn nhw ddim yn hasti, maen nhw'n gweithio'n galed gyda'i gilydd ac yn creu ongle perffaith ar gyfer ffeindio'r bas nesaf, felly maen nhw'n edrych yn dda iawn ar hyn o bryd. Pas na braidd yn fyr. Siona Jenkins yn gorfod bod yn gryf yn y dacl. Ac Abertawe yn sgubo'r bedd allan i'r chwith. Ria Hughes, ond Hughes yn ildio'r meddiant. Mae Met unwaith eto yn ofn rhedeg gyda'r bel. Na, mae hynny'n dangos hyder, ti'n modd, mae hynny'n beth da. Nodwedd da i ddangos. Dyma'r gôl eto, Cath. Mae'n arwain i trwy hwn. Ie, wel, mae rhaid dweud, cyffyrddiad ffantastig gyntaf, a pwyllo, mae'n cymryd ei amser, dewis ei lleoliad yn y gornel fanna. Pa mor dda mwyn cles gyna, bysa'n credu bydde unrhyw tîm dynion yn gallu arbed hynny, felly, gôl yw ganmol, mae rhaid dweud. Allai byth o fod wedi rhoi'r bel mewn gwell lle, reit yn y gornel, oddi ar y postif, a welwch chi'r ymateb gan y tîm hyfforddi, gan y Met, gorfoledd iddyn nhw. Ie, mae'r tîm yn edrych yn drefnus iawn, a fi'n siŵr, gwaith caled trwy'r haf yw hynny, a pan mae symudiad fel yna yn llwyddiannus, mae'r wneud y gwaith i gyd, yn rhywbeth cyserus iawn. Nôl mae'n mynd gan Finch, nôl at Sweeney. Sweeney yn ei tharwy'n hir. Pennau mynd i fyny yng nghanol ca. Unwaith eto, Met sy'n ennill yr ail bel na. A beth sy'n digwydd nawr yw, mae Met Caerdydd yn gyrfodi Abertawe i jyst chwarae'r bel hir. Ac wrth gwrs, dyw e ddim yn siwto nhw fel tîm. Maen nhw'n fel arfer yn dieddol o basio a symud mewn triangle bach, ond Siona Jenkins nawr yn trio'r pel hir ar draws y cae. Wel, yn dilyn y fuddigoliaeth arswydus yna i Gymru o 2-2. Gêm nesaf Cymru yw honno gartre yn erbyn Estonia nos Fercher, a bydd y cyfan yn fyw yma ar sgorio ar rhaglen i gychwyn am 5:20 wedi 7. Hat-trick i Gareth Bale heddiw, wedi Cymru bod ar ei ôl o 2-1, Cath. Canlyniad bwysig iawn allan yn rysio, mae rhaid dweud. Hosford. Emma Beinon. Fe fydd hi yn Ydy hi'n gornel? Ie, fi'n credu, ie. Tafliad fydd hi. Cheryl Foster fanna, wedi gweld fi'n credu gyda'r hael. Chivers yn cynnig i hun, ond nid y cyffyriad gorau gan Clwy Chivers. Na, mae Abertawe o dan bwysau, mae rhaid dweud, a mae hynny'n dda i'r gwylwyr ac i bawb sydd adref ar y teledu wrth gwrs ac i bawb sydd yn gwylio'n fyw fan hyn. Mae fe'n mynd i wneud gêm ohoni, a mae rhaid i Abertawe ffeindio ffordd o dod nôl mewn i'r gêm yma, gobeithio, cyn hanner amser. Yr ddau dîm mor gyfarwydd o sgorio tipyn o goliau yn ystod i gemau nhw, 53 Abertawe llynedd 60 i'r Met. Ond am ddiffyn Abertawe yw'r stori, wedi ildio dim ond un, ond wedi ildio mor gynnar yn y gêm. Ni hanner ffordd trwy'r hanner cynta, Met 1, Abertawe dim. Ie, ni'n edrych fan hyn, a mae rhaid dweud, oedd yr amseru. O, bosib, wel, hynny yw Cheryl Foster sy'n gwybod yn well na fi, ond o bosib ymestyd bach o'r tu ôl. Os oes tacl o'r tu ôl yn anffodus, mae'n cic rydd wedyn. Cyn chwaraewr y London Bees. Taylor O'Leary oedd yn gyfrifol am y dacl ar drosedd. Ond cyfle fan hyn i Abertawe, yr arwydd. Digon o symud yn y canol, Chivers yn rhydd! Ond mae Chivers yn cam sefyll, oedd y bel dros i ffenni beth bynnag. Mae angen i Met Caerdydd fanna, bod yn just yn ofalus. Fi'n siŵr bod nhw'n eitha hyderus bod hi yn cam sefyll, ond ar yr ail chwarae, oedd neb yn pigyddilan fanna, oedd hi'n hollol rydd, oedd hi wedi o bosib symud eiliad cyn bawb arall. Sa'n credu bod Met Caerdydd yn ymwybodol o'r symudiad, felly dihangfa fanna i Met Caerdydd yn fy marn i.
Rhywfaint o ryddhad fanna i Met Caerdydd. Oedd yr amddiffyn wedi gwasgu i fyny gyda'i gilydd, y trap cam sefyll, nath e weithio. Chavez, tu fiwnad Allen, chwilio am Murray a rediad, a maen nhw'n troi Siona Jenkins. Jenkins a penderfyniad i'w gwneud. Mae'n cymryd penderfyniad da. Y bas ymlaen, eto braidd yn ddigyfeiriad o ganol Cagan Abertawe. A sgiliau da unwaith eto gan O'Leary. O'Leary ymlaen at Chavez, ond ni oedd Chavez gan camsefyll y tro hwn. Mae'n dangos bod yr amser gan O'Leary ar y bel i medru troi a dangos y lefel sgil yna a wneud pas o dynfyddiad allan i'w droed fyna. Mae rhaid dweud, mae Met Caerdydd ar hyn o bryd yn reoli'r gêm yma, mae rhaid dweud. Sam Davies, maswr y dreigiau yw hwn, a fef yw cariad Eliana Chavez. War y teg iddo fe, a ddod i wylio prynhaw yma. Mab Nigel Davies ar y fforddwr o'r Scarlets. Wel, yn yr academi yn ystod myna, chi'n ni'n gweld Sam yn reoledd gan bod ni'n rannu cymhwyster gyda ni, felly gwyneb gyfarwydd. Yn y diwedd, mae'n gicrydd, dwi'n meddwl, fan hyn wrth i ni ganolbwyntio ar y cariadon. Siona Jenkins dros y bel. Pwy fydd y target fan hyn, Cath? Chivers. Chivers. Ar y posib helle mae Hosford yn dal hefyd, a mae Richardson yno, a'n peniad gan yr amddiffynwr Taylor O'Leary, sy'n ildio cic gornel gynta'r prynhawn i Abertawe. A ti'n meddwl be, i fod yn gyd, sa'n credu gath O'Leary unrhyw galwad gan Sweeney y gôl-geidwad, felly bydde hi eisiau bach fwy o gyfathrebu fyna o'i gôl-geidwad. Bydd Richardson yn berygl fan hyn, mae Siona Jenkins digon o symud mewn at y postyn agosa, mae'n mynd neb yno mewn gwyn. Y Met yn clirio nôl, mae'n dod y pwysau ar Sweeney, a Sweeney yn syrthio'r bel. Unwaith eto fanna, bel yn dod syth i fewn yn yr awyr, a dyw hynny ddim yn adlewyrchiad o'r ffordd mae Abertawe fel arfer yn chwarae. Maen nhw'n dueddol i medru lledu'r bel a rhoi croesiadau i fewn, ond mae Met Caerdydd yn gorfodi Abertawe i chwarae'r ffordd yma. Ar yr ongl gan Sweeney. Tipyn o gyfrifoldeb ar Erin Murray i arwain y llinell flan yma i Met Caerdydd. Cath wedi colli clwy Connor y llynedd. Mae hi wedi mynd i Bristol City dros yr haf, yn brif sgoriwr ac enillydd esgyd air yn y brif adran y llynedd. Ond mae fe'n gyfle, a mae fe'n gyfle i rywun arall i o bosib syrenu, a mae gwaith caled ddim lladd unrhyw un, felly mi fydd hi'n credu cymryd y cyfrifoldeb ac yn mwynhau arwain y linell blaen fyna. Mae digon o gyflymder gyda'r ôl ysgellwyr, a fi'n credu mae digon o gefnogaeth gyda hi. Braf gweld chwaraewr o'r gyngrair yn mynd yn broffesiynol. Skinner gyda Abertawe yn ceisio adeiladu o'r cefn. Jenkins. Eto y bas lac yna, ond canmoliaeth i'r Met yn rhwng gipio'n dda, ond mae gan Abertawe unwaith eto. A'r bel ymlaen, a ras y tro hwn rhwng Hannah Mills a Chivers. Mae bel wedi croesi'r llinell gola, felly mae Mills wedi wneud yn dda fanna unwaith eto. Yn sicr, oedd hi'n gwybod bod pwysau arni hi, ond oedd hi'n medru dal yn gryf, sefyll yn gryf a sicrhau bod hi'n gallu gwarchod y bel dros y linell i sicrhau cic gol. Podlediad Ellis James yn noddi crysau'r Met sy'n ddiddorol. Maen nhw'n abod edrych nhw. Mae rhywun bown yn fod yn perthyn i fe. Met yn ceisio adeiladu lawr yr asgell chwith yma.
Mae rhaid dweud i'r ni agosau at hanner awr. Mae wedi bwyd yn rwystredig iawn i Abertawe. O'n i'n disgwyl iddyn nhw dominyddu'r meddiant, dwi ddim wedi gwneud hynny. Na, ond mae fe'n neud lles i bawb, ti'n modd. Fi'n credu bod e'n well gêm os unrhyw beth, gan bod yr elfen o gystadlu lot yn agosach, a fi'n credu na'r unig peth o bosib dros y blynyddoedd yn y gyngred yma, neu yn yr hen gyngred mewn glin gen i, doedd dim digon o dîmau yn agos i Met Caerdydd ac Abertawe, a mae hwn yn dechreuad. Mae'r gemau rhwng y ddau dîm wedi profi'n allweddol i dynged y bencampwriaeth o leia am y tair blynedd diwetha yma. Ie, ond beth yn ni moyn o ran ni eisiau tîmau arall i medru cystadlu yn erbyn nhw hefyd. Ni lawr nawr at Nia Davies. Nia, beth yw'r argraffiadau di ar hanner awr cyntaf yma gyda Met ar y blaen? Ie, dwi'n meddwl mae Met yn chwarae'n da iawn yn y hanner awr gyntaf. Maen nhw'n edrych yn relax ar y pêl ac yn chwarae'n dda. Weithiau mae Abertawe yn edrych fel bod nhw'n fforsio'r play yn bach. Gallu cadw meddiant yn bach mwy gwell. Ond ie, dwi'n meddwl mae'n gêm rili dda. Wel, diolch i ti, Nia, a dyna'n union beth i ni wedi gweld ac ergyd nerthol gan Chloe Chivers fan hyn, a mae yna anaf un o amddiffynwyr Met Caerdydd. Oedd Chloe Chivers fan'na, oedd hi ddim yn dal yn ôl cath, oedd hi'n mynd i gymryd yr ergyd mlaen o ryw 20 llath. Ie, a ti'n meddwl beth unwaith eto, hynny yw, sgiliau ffantastig, traed cyflym, ac oedd hi am ergydio, ond anffodus y bêl yn taro un o amddiffynwyr Met Caerdydd. A mae hynny'n brifo os yw e'n mynd i adael esgyd Chloe Chivers, achos mae'n bwerus iawn gyda'i ergydiau. Steph Turner sydd ar lawr, capten Met Caerdydd. Heno am naw, bydd yna raglen ddogfen arbennig, stori Jimmy Murphy, a nath arwain tîm Cymru gwpan y byd yn 1958 yn Sweden. Heno am 9 o'r gloch ar FYW. Cheryl Foster yn atel y chwarae. A'r bêl yn cael ei tharo'n hir gan Met Caerdydd. Y peniad gan Shauna Jenkins. Stacey John Davies y drosedd arni hi y tro hwn. Gan Lucy Finch. Mae yna Gerdyn Melin fan hyn i Taylor O'Leary. Nid y drosedd gyntaf. Fi'n tybio am trio atal y fe y gic i cael ei gymryd yn gloi. Nath hi drosedd pen pella fan'na, ond oedd hi yn gynharach yn y gêm, ond atal y gic rydd rhaid cael ei chymryd yn gyflym, dwi'n meddwl. O'n i'n etheuog o wneud hynny. A finne. Cerdded yn araf. Jenkins te, cyfrifoldeb Turner. Ymyl y cwrt Cosby ras fan hyn, rhwng Finch a Stacey John Davies, a mae gan Davies at Chivers, y sodliad hyfryd, y croesiad yn cael ei tharo lawr. Met yn dianc dros dro. Pow at Hosford. Hosford, y Ria Hughes yn gymorth. Hughes ymlaen ar Richardson, ond y bêl yn ennill y ras a rwystredigaeth pellach i Abertawe. Ie, ond dyna welliant, mae'r chwarae lot fwy bositif yna. Jyst cyfuniad syml o pasio a symud, a i bod yn deg, mi oedd e'n gyfle fyna, sgiliau da fyna, gwaith da, pas, mae rhaid dweud, yn berffaith fyna, ond just bach fwy o gyflymder ar y bêl. Mae hwn bach yn well gan Abertawe. Mae strwythyr yn dechrau adeiladu nawr. Ni wedi gweld nifer o fygydau dros y 19 mis diwetha. Dyma un o'r... Mae'r un gorau dwi wedi gweld. Mae siw'n anodd i chwarae mewn mwgwd tebyg i na. Siwr o fod yn dwym. Mae mor glos yma yng Nghaerdydd. O'Leary. Mae hi wedi bod yn amlwg yn y hanner cyntaf yma, Taylor O'Leary. Fi'n gwybod bod wedi cael Cerdyn Melin, ond un gol i'r London Bees y llynedd cyn symud yma i Met Caerdydd. Dyma
Dyma hi eto. Wrth i fi ddweud na. Fi wedi gosod y bêl dros yr ystlys. Hosford i Abertawe. Stacey John Davies yn y canol. Hi yw'r unig un mewn gwyn ar hyn o bryd. Mae hi'n troi Turner yn croesi. Ond nid y croesiad gorau o bell ffordd gan Katie Hosford. Mae ddweud y gwir i rai bobl efallai cath sydd ddim yn nabod y gyngrair yma'n dda. Mae'r canlyniad ar hyn o bryd yn un sioc. Mae'n sioc enfawr, yn dweud? Ie, hynny yw, fi'n credu, mae rhaid trin bawb yn hafal, a mae Met Caerdydd i fod yn deg ar dymor newydd. Maen nhw o bosib nawr, ddim ofn chwarae yn erbyn Abertawe, a maen nhw'n cymryd y cyfle. A nhw sydd wedi dechrau lot fwy siarp a hyderus, a mae'r canlyniad ar hyn o bryd yn adlewyrchiad o hynny. Hosford at Pow, y captain. And pas lac ganddi hi. Met yn methu manteisio. Hanner cynta wedi hedfan heibio 10 munud yn unig i fynd tan yr hanner. Y gôl Emily Allen wedi 11 munud sy'n gwahanu'r tîmoedd. Falle unig ergyd am gôl gan Met yw'r un sy'n cyfri. Y bêl hir o'r cefn Chivers tu fewn tuag at Stacey John Davies. Ond y bas yna chydig o flaen y blaenwr. Ie, ond mae rhaid dweud, penderfyniad cywir fyna o chwarae'r bas yn gynnar i Stacey John Davies. Siona Jenkins unwaith eto, pel eitha uniongyrchol. Pas da, mae rhaid dweud, a fi'n cytuno gyda Chloe Chivers fyna. Chwarae'r bêl tro gyntaf, ond yn anffodus oedd y cywirdeb ddim cweit yna. Tafliad fyddi i'r Met pen pella. Maen nhw digon hapus i arafu'r chwarae nawr, nhw sy'n ar meddiant. A mae'r meddiant, wel, yn hafal. Cath yn ystod yr hanner cynta yma. Rhywbeth efallai nad oedden ni'n disgwyl gweld Abertawe yn dominyddu meddiant, ond chwarae teg i'r Met, maen nhw wedi camu lan. Ie, yr gwir yw, bod e'n hafal, y gwir yw, mae Met Caerdydd wedi wneud yn fwy gyda'r meddiant yna na Abertawe, a na gyd sy'n bwysig. Cyr gan Claire Skinner. Eto yn ceisio dod o hyd i Chivers. Met yn taro'r bêl yn hir mwyn rhoi pwysau ar Siona Jenkins. Ac yn ennill yr ail bêl yng nghanol ca. Finch. Rhywfaint o wffiad fanna ar Ellie Lake. Ond tafliad fydd i'r Met yma'r bêl gan Lucy Finch. Ie, a fel wedi sty'n gynharach, mae Met yn gallu rafu popeth lawr nawr. Dim has gyda nhw, cadw meddiant, cadw'r bêl lawr yn ardal am ddiffynol Abertawe. A nhw sy'n croesi Abertawe yn clirio ras ac ar draws fan ystadleuol yng nghanol ca. Richardson at Hosford, nid y cyffyrddiad cyntaf gorau ar draws y gôl. A'r gôl geidwad Annabel Sweeney yn syrthio ar y bêl. Mae cefnwr Cardiff Met angen bod yn ofalus, achos ar hyn o bryd mae Hosford a gormod o lef yna. A mae hi'n trio ei gorau i greu rhywbeth i Abertawe, ond mae'r safle cefnwr fyna, mae gorfod tynhau o fewn yr uned amddiffynol. Wel, Katie Hosford sydd wedi gweld fwyaf o'r bêl yn y llinell flan i Abertawe. Ie, jyst angen bach fwy gwirthgwyrdeb, mae rhaid dweud, ond mae'n sicr yn cael ei hunain yn y safleoedd cywir. Bêl o ganol ca, chwilio tro hyn am Chivers. Chivers lan yn erbyn Steph Turner. Chivers, mae'r cynorthwy yna gan Katie Hosford.
Oedd hi croesiad i fanna yn un siomedig, oedd Stacey John Davies wneud y rhediad ar y postyn agosa, ond dim ond Davies oedd yn y cwrt cosbi. Ie, a'r gwir yw, oedd hi ddim hyd yn oed yna. Oedd rhaid i Katie Horsford dal y bel i fyny am eiliadau mwyn sicrhau bod y bel yna. Ar hyn o bryd, ys dim digon o cyrff yn mynd mewn i'r cwrt cosbi fyna i trio creu rhyw fath o ymysodiad, a dyna'r broblem ar hyn o bryd. Mae Met Caerdydd yn medru reoli unrhyw ymysodiadau sydd mae Abertawe yn taflu atyn nhw ar hyn o bryd. Chwaraewr mwyaf amlwg canol ca Abertawe yw Tia Richardson, a mae hi'n eistedd o flaen y 4 yn y cefn i bob pwrpas. Ie, mae'n brofiadol iawn. Mae wedi bod yn chwarae pêl-droed am flynydde maith, a mae'n gwybod y rôl yna, ac felly mae'n digon hapus i gymryd y gyfrifoldeb yna. Felly, ie, byswn ni yn disgwyl bydde Tia Richardson yn gallu gwneud hynny, a i ddweud y gwir, mae'n trio'n galed i greu rhyw fath o ymysodiadau. A dyma hi ar rediad ar draws Turner, y capten. Mae'n torri'n garedig i Hosford gyda dim ond Stacey John Davies yn y canol i ddisgwyl y croesiad. Adams. Abertawe yn mynd am nôl mwyn adeiladu. 5 munud tan yr egwyl. Ellie Lake, y bêl rownd y gornel, chwilio am Chivers, ond mae'n rhwydd i'r Met i glirio. Hosford unwaith eto. Byddwn ni yn erbyn Amy Long. Ie, a dyna welliant gan Amy Long. Mae rhaid bod hi yn cymryd cyfrifoldeb fyna o Hosford, oherwydd hi wrth gwrs sydd yn flaenllai ar hyn o bryd. Mae hi'n cael gomryd o wagle yn fy marn i fyna draw ar ochr chwyth y cael. Tafliad fydd i'r Met. Os byddwch chi'n reolwr nawr ar Abertawe, cath hanner amser, beth byddwch chi'n newid? Bydd pawb yn cael stŵr. Na, hynny yw, fi'n credu o bosib, mae'r achlysed o bosib wedi effeithio'r chwaraewyr yma. Maen nhw i fi ar hyn o bryd, mae pawb yn gallu darllen yn union be maen nhw'n mynd i wneud. A maen nhw'n rhy rwystredig ar ei gilydd. Mae rhaid i nhw just creu codi'r tempo, symud chwaraewyr Met Caerdydd lot fwy, a beidio gadael i Met Caerdydd dyfalu be maen nhw'n mynd i wneud. Ar hyn o bryd, fi'n credu y mwyaf eiff y gêm yma yn ei flaen, y fwyaf rwystredig mi fydd Abertawe, a fi'n tybio geith Met Caerdydd ail gol. Wel, gol Emily Allen sy'n gwahanu'r tîmoedd llain y 5 munud i fynd tan yr egwyl. Y gol yn dod wedi 11 munud, rhediad unigol campus a Gergyd trwy'r dde yn taro'r postyn ac yn curo Skinner yn y gol. Lake, ond drychwch ar y gwaith caled yna. Mae Eliana Chavez yn gwneud i wthio Abertawe am yn ôl. Yna mae'r bêl yn mynd yn hir oddi wrth Shauna Jenkins, ond mae'n gystadleuaeth yng nghanol ca. Adams, Richardson. Poe at Stacey John Davies sydd wedi gorfod dod mor ddwfwn i gasglu'r bêl. A John Davies o dan bwysau ar Met yn ei chipio unwaith to. O'Leary ymlaen. Ond bydd hwnna'n rhwydd i'w chasglu gan Skinner, ond gwaith da fanna yng nghanol ca gan Metcalf. Ie, a ti'n be, mae chaso a herio a rhoi pwysau ar chwaraewyr yn anodd i wneud yn gyrfforol, ond mae'r wobr yn uchel, ti'n modd. Os ydych chi'n wneud hynny fel mewn deioedd, ych chi'n cael ennill y bêl nhw lot fwy cyflym, a yn union be mae Caerdydd yn wneud ar hyn o bryd. Unwaith eto, maen nhw'n rhyngipio'r bêl. Taylor O'Leary yn ei sgiboi allan at Chavez. Murray gweithio'n galed i gadw'r meddiant. O'Leary wedi gweld Emily Allen allan ar yr asgell be, ond Abertawe yn darllen y bas yn dda. Richardson at Beinon. Chivers yn troi, eto yn gwynebu y capten Turner. Mae'n cael ei chroesed i mewn. Bwysig bod y Met yn clirio.
A Sophie Hancock sydd yno, wnaethoch chi bigodd i mas cyn y gêm. Hancock sy'n gwneud y gwaith caib ar haw o flaen yr amddiffyn. Ie, a mae rhaid dweud, mae safleoedd y amddiffynwyr Met Caerdydd yn spot on fanna. Maen nhw yn y lle cywir ar yr amser cywir i medru darllen y croesiad yna gan Abertawe i amddiffyn yn dda. Felly, chwarae da yn amddiffynol gan Met Caerdydd. A dim lwc i Abertawe lawr yr asgell dde chwaith, a hynny i Emma Beinon. Cyn ddisgybl ysgol Bryn Tawe. Fe fydd yna amser wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd yr hanner, cath yn dilyn yr anaf i Steph Turner. Ond i ni'n gweld y gôl geidwad yn arafu pethau lawr fan hyn. Hosford sydd wedi bod yn amlwg lawr yr asgell chwith na. Mae Long wedi sefyll i thir. Nod at Jenkins ar y drod chwith y tro hwn. Mae'n llwydd i Turner ar y foli i glirio. Eiliadau'n weddill. Hosford chwilio am waith. Chivers tu fewn iddi. Heibio i Long. Munud yn unig sydd wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd yr hanner. Lle mae'r meddiant wedi bod yn weddol hafal, y cyfleoedd yn weddol bryn. Ond yr un gôl na gan Emily Allen yn gwahanu'r tîmoedd. O'Leary, a mae yna wthiad yng nghefn Erin Murray, felly cic rydd i'r Met a bydden nhw ddim mewn hast i gymryd hon. Na, dim o gwbl, 30 eiliad bach sydd ar ôl nawr, a fi'n siŵr bydden nhw'n edrych ymlaen i cael y hoi fach yn yr ystafell newid yn ystod y hanner amser, a jyst i drafod y pethau positif sydd i ni wedi medru gwylio pnawn yma. Cic rydd yn hir, yn cael ei ffenio allan, ond dyma Allen. Allen, Robin Hughes. Turner yn cyrraedd na gynta, a chwiban ola Cheryl Foster o'r hanner cynta, canmoliaeth gan Izzy Taylor i'w thîm, a dyma Emily Allen, yr arwr yn yr hanner cynta, i ergyd hi trod dde ar ôl rhediad campus ar draws y gôl geidwad Skinner yn sicrhau fod y Met ar y blaen. John Davies yn taro'r postyn i Abertawe, ond ar yr hanner yma'n stadiwm King Coed, Met Caerdydd 1, Abertawe dim. Mae e wedi rhoi honno yn ei lle'n berffaith.
Mae hi wedi drilio honna i'r gornel uchaf. Croeso nôl I gampws cyn coed, lle mae'r pencampwyr Abertawe ar ei hôl hi o gôl I ddim yn erbyn y myfyrwyr Met Caerdydd ar yr hanner. Gôl Emily Allen sy'n gwahaniaethu'r ddau dîm, ond digon o gyfleoedd wedi bod i'r elyrch. Mae'n dwyme ac mae'n dyn rhwng y ddau dîm ar hyn o bryd. Yr hyfforddwraig Nia Davies yn cadw cwmni mi Met Caerdydd ar y blaen o gôl I ddim fan hyn ar gampws King Coed. Nia, mae di bod yn hanner gynta digon cyffroes. Beth yw dy deimladau di? Ie, mae di bod yn hanner gynta dda iawn. Mwy I Met Caerdydd, achos maen nhw un o flaen. Ond dwi'n meddwl, ath Abertawe cryfhau wrth y gêm yn ymlaen. Ond am gôl gen Emily Allen yn y 11 munud y gynta. Mae'n gêm ardderchog ar y funud. Yn bendant, gewn ni gipolwg ar y gôl Emily Allen yn rhoi Met Caerdydd ar y blaen. Fe wedodd Nia ar ôl 11 munud a Nia gôl o'r safon uchaf yn hyn. Oedd hi'n pas ardderchog I Allen, a wedyn, sa'n gallu ffeindio'r cornel mwy agos. Cic da iawn gyda'i droed dde, gôl ardderchog yn nhw. Y cic iddi dros amddiffyn yr elyrch. Gôl ardderchog yn hi, a gawn ni gweld beth sy'n digwydd yn ail hanner. A chariad Natasha Harding, so fi'n siŵr bod Natasha Harding yn falch iawn o hwnna. Ond Abertawe wedi cael digon o gyfleoedd, a cyfle yma gan Stacey John Davies yn anlwcus I beidio nioni'r sgôr fan hyn, Nia? Ti'n gwybod, mae Katie Osford yn dda lawr y asgell fan'na. Ac anffodus, mae'r gol geidwad yn gwneud yn dda I dod allan a roi Stacey off, really. So wedyn mae'n mynd allan am cornel, dwi'n meddwl. Am cic o gol geidwad. Ond, siawns, a dwi'n meddwl mae Abertawe wedi gryfhau, a maen nhw'n dechrau dod mewn i'r gêm nawr, so bydd ail hanner dda iawn I ddod. A mae'n dyn 50% o'r meddiant yr un rhwng y ddau dîm, nag yw e? Mae hynna'n rhywbeth, 50%. Mae'n dangos bod y ddau tîm yn y gêm yn gryf. Dwi'n meddwl mae Oakley wedi bod yn dda iawn I Met Caerdydd. Mae hi'n dangos, mae'n peth mynd trwyddi. Dwi'n meddwl mae hi'n mynd I fod yn chwarae o'r dda iawn yn y ail hanner I gwylio a cadw llygad ar. A sut ti'n gweld yr ail hanner y Nia? Mwy o'r un peth neu ti'n disgwyl Abertawe I ddod mas I ymateb? Bydd nhw'n dod allan a trio I gorau. Mwy o manwl ar y pasio gan Abertawe dwi'n meddwl, ond bydd nhw'n dod allan I trio cael y gol nesaf a wedyn gobeithio cael un arall I ennill y gêm, ond mae Met Caerdydd I bod yn ardderchog yn y ail, yn y hanner gyda. Gawriadol, Fantastic. Wel, Nia, newn ni ddod nôl ato ti yn y man, ond nath gemau eraill y gyngrair ddechrau am 2 o'r gloch, gan gynnwys y Seintiau Newydd yn erbyn Pontypridd. Nawr, Seintiau Newydd yw un o'r tîmau newydd sydd wedi ymuno ar gyngrair eleni, a nath Alison Witt roi Pontypridd ar y blaen fan hyn, a wedyn y Seintiau Newydd. Francesca Scott yn rwydo i'r Seintiau ar neuadd y parc ei gôl gyntaf yn y gyngrair eriod. Ond yn anffodus, oedd hi ddim I fod i'r Seintiau gyda Pontypridd Alison Witt unwaith eto yn sgorio I sicrhau'r triphwynt I Pontypridd. A dyma ni'r canlyniadau eraill o heddi. Aberystwyth yn ennill o 2-1 yn erbyn y Bari, sef y clwb arall sy'n newydd i'r gyngrair, a Port Talbot yn colli o 4-0 yn erbyn Caerdydd. Felly, Mae chwaraewr canol Cymru a Reading Natasha Harding yn rhan o'n tîm sylwebu ni ar y botwm coch, ond I ni di dwynddi am gwpl o funudau achos mae hi'n cadw cwmni I Gabriella Dukes. Wel, diolch Sioned. Natasha, o'n i'n gwybod bod yn mynd I bod yn gêm cyffroes, gêm agos heddi. Met Caerdydd ar y flaen, a roedd cariad ti Emily Allen di sgorio'r gôl cyntaf. Sut ydych chi'n teimlo am y hanner gyntaf? Dwi'n meddwl oedd e'n 50-50, dwi'n meddwl. Oedd Abertawe yn dechrau dod mewn i'r gêm cyn oedd hanner amser di mynd.
oedd nhw wedi cael siawns really dda gyda Chloe Chivers yn gynnar. Ond mae llawn amser mewn yr ail hanner nawr iddyn nhw sgori gol, dwi'n meddwl. Oedd John Davies yn neud yn really dda ar ochr y dde iddyn nhw. Oedd nhw'n edrych yn tym bach yn dangerous pan oedd nhw'n mynd ochr hi gyda'r bêl. Wrth gwrs, a mae'n penwythnos enfawr i'r gêm yn merched ydy e. Y WSL wedi dechrau, roedd chi wedi chwarae i'r Redydd yn erbyn Man United nos Wener. Sut oedd hwnna wedi mynd? Oedd e ddim yn canlyniad o'n i gyd eisiau, ond oedd spells yn yr gêm o'n i gyd yn balch oedd y merched wedi chwarae'n really dda hanner gynta. Oedd moment, oedd pawb ddim yn canolbwyntio 100% oedd nhw wedi sgori a cael y gol cyn hanner amser. So, o'n i'n siomedig, ond gorfod cymryd positives ni gyda Arsenal a disil nesaf. So, gêm eitha cryf eto. So, iddyn ni gyd nawr mynd mewn i'r wythnos yma, edrych ar positives a gweithio ar ein perfformiad ni. A mae'r gemau rhyngwladol yn dod lan i chi ydy e. Gemma Granger yn mynd i dewis y tîm wythnos hyn. Sut ydych chi'n teimlo am hynny a chi'n edrych ymlaen? Mae wastad yn really dda pan ni gyd yn cwrdd lan yn gyrfan Cymru. Gobeithio bod Gemma Granger yn dewis fi hefyd. Ni gyd yn edrych ymlaen i cwrdd lan. Ni gyd fel ffrindiau yn gyntaf a wedyn yn ci chwaraewyr i Gymru hefyd. So, ni gyd yn edrych ymlaen ar 2 gêm, gobeithio byddwn ni'n cael y 6 pwynt. Wel, pob lwc am y gemau a diolch am ymuno fi nawr. Diolch. A ni gyd yn disgwyl mlaen i'r gemau yna o dan Gemma Granger, ond am nawr yr ail hanner i ddod fan hyn ar ôl yr egwyl, pidwch mynd yn bell. Mae'n rhoi 110% iddi heddiw.
Dyna i chi waith tîm arbennig. Croeso nôl i gampws King Coed, a jyst i'ch atgoffa fod y bennod gyntaf o Gwenan a Sioned yn siarad ffwtbol ar gael i wylio ar blatfformau sgorio bleiddi. A Gwenan Harris yn mynd i fod yn rhoi sylw i bopeth pêl-drod merched yng Nghymru bob pythefnos. Hwna ar gael i wylio nawr. Ond mae'n amser ail ymuno a'n tîm sylwebu ni. Just a reminder, English language commentary is available on the red button with Natasha Harding and Ifan Gwilym. Ond yn y Gymraeg, amser ail ymuno a Cath Morgan a Mike Davies. Diolch yn fawr Sioned, a fe welwch chi Emily Allen, yr arwr i'r Met, yn yr hanner cynta, yn sgorio'r gôl bwysig yna wedi 11 munud sy'n gwahanu'r tîmoedd. Bydden ni'n meddwl, Cath, bydde fe tipyn yn rwyddach i Izzy Taylor i roi y cyfarwyddiadau i'r Met na beth oedd e i Chris Church i roi'r cyfarwyddiadau Abertawe. Beth chi'n meddwl? Ie, yn sicr, ti'n modd, mae rhaid trio ail cynhyrchu yr un fath o berfformiad o ran Met Caerdydd am yr ail hanner. Mae Abertawe a lot fwy o atebion o bosib i gweithio drwyddo. Mae rhaid nhw ffeindio ffordd trwy amddiffyn Met Caerdydd sydd ar hyn y bryd yn edrych yn solid iawn. Felly, ie, diddorol. Os we'n mynd i fod yn gêm o ddwy hanner, wel, ni yma i wylio. Y Met yn cychwyn yr ail hanner te, dim newidiadau. Y bêl gan Steph Turner, mor allweddol i'r Met yn arwain o'r cefn. Ond mae rhaid bod yna newid yn hactegau Abertawe, iddyn nhw fygwth. Dyn nhw ddim wedi bod yn gallu achosi gymaint yn nawr drafferthion i Annabel Sweeney yn y gôl. Katie Hosford yn y llun sydd wedi cael digon o'r bêl lawr yr asgell chwith, a mae wedi bod yn frwydr dda rhyngddi hi a Amy Long. Hosford cael ei gorfodi am y nôl, dyma'r wasgfa eto gan y Met o Leary, rownd y gornel. Met yn ceisio adeiladu lawr yr asgell fe yna. Ie, bwriad Abertawe nawr yw i unioni'r sgôr yn eitha cynnar yn yr ail hanner, neu eich pennau nhw parhau gwmpo. Gwaith da Jenkins yn uchel i'r awyr. Mae O'Leary yn dod unwaith eto. Mae mor gystadleuol yng nghanol Cath. Yn syrthio'n garedig. A allan yn ni eto i Hosford. Hosford yn ryddhau Chivers. Chivers nawr yn erbyn Turner. Mae'n croesi'n gyda reit ar draws wyneb y gôl. A Stacey John Davies bron ar cyffyrddiad holl bwysig. Ond mae'n curo pawb a fe fydd i mynd allan. Dafliad i'r Met. Ie, ond mae rhaid i'r chwarae bositif yna, Chloe Chivers yn driblo gyda'r bêl, a wedyn croesiad da iawn mewn ardal dyw'r gôl-geidwad ddim eisiau mentro i gyrraedd, ac yn anffodus fan'na just falle hanner eiliad o esgyd Stacey John Davies. Ond mae hynny'n well gan Abertawe. Murray yn dod ar draws Shauna Jenkins, ar draws Tia Richardson. Ond tafliad fydd i'r Met. Tia Richardson fi'n credu wedi cael gwared o'i fwgwd. Wel, sa'n syni, mae'n rhaid i fi ddweud, achos os byddwn ni'n gwisgo rhywbeth fel la, byddwn ni'n gweld hi'n anodd iawn i weld. Rhoi rhywfaint o ryddid i Richardson efallai yn yr ail hanner yma. Jenkins, bas ore, mae bêl na'n taro Emily Allen. Rhywfaint o dynnu Cris, so mae'n torri'n garedig i Amy Long. Long yn defnyddio ei chyflymdra, ac yna lledu di allan at Allen. Allen yn torri tu fewn, chwilio am y croesiad, a clwstwr o chwaraewyr mewn gwyn o'i chwmpas hi. Mae rhaid dweud, fi'n hoffi'r arddull Amy Long, mae'n digon hyderus i dderbyn y bêl a wedyn redeg gyda fe. Mae hynny yn hynlle i unrhyw amddiffynwyr yn gweld rhywun yn redeg at chi gyda cyflymder, felly chwarae teg iddi. Oedd hi'n holl presennol y llynedd, sgorio 2 gôl, a dyma'r bas ymlaen i Stacey John Davies, a Abertawe yn gyfartal. Yn hollti'r amddiffyn, y bas yn berffaith ac ar y cyffyrddiad cynta. Stacey John Davies, y prif sgoriwr am y 2 tymor diwethaf i'r Elyrch, yn codi'r bêl.
dros Ben Sweeney, ac i ni'n gyfartal yma yng Nghyncoed, Met 1, Abertawe 1. Tair munud a hanner i mewn i'r ail hanner. Sorry, Mike. Hynny yw, just ennill y bel yng nghanol y caib yna, a bel ffantastig gywir gan Chivers, mae rai dweud. A ni wedi bod yn aros i gweld Stacey John Davies yn neud pethau fan hyn. I ni'n gwybod yn iawn pa mor dylentog yw i, a mae rai dweud mae wedi gorffen yna yn bendigedig. Oedd dim cyfle gan y golwr fanna. Ac yn llawn heiddiannol nawr, mae Abertawe yn sydyn reit wedi cael yr hyder nôl, a mae gêm dyn ni. Wel, amddathiad gan Chris Church, y rheolwr wrth y lliw y prynhawn yma, 1-1 yma ar gampws Cyncoed. 29 o goliau mae Stacey John Davies wedi sgorio yn y 2 dymor diwetha. Ond ti'n meddwl, tryn mae canol cae Abertawe, sef Chloe Chivers, wedi mentro roi'r bas yna. Ti'n meddwl, mae Stacey John Davies wedi bod allan ar yr ochr dde. Ti'n meddwl, dwi heb cael unrhyw llwyddiant gyda'r bel. Felly, mae hwnna'n tactig well. Mae'n ddiddorol, achos oedd y bas oedd yn mynd at iddi yn y hanner cynta, mynd yn union gyrchol at iddi allan ar yr asgell, lle oedd y bas na'n hollti'r amddiffyn. A dyna oedd yr allwedd. A dyna beth mae hi'n gyfarwydd yn unig. Long yn erbyn Hosford. Mae wedi bod yn frwydr dda trwy gydol y prynhawn. Long di wneud yn dda. Mae Emily Allen yn gyfforddus iawn yn dechnegol ar y bel, mae rai dweud. Wel, y dechreuad gorau posibl i'r ail hanner i'r pencampwyr. A bydd y gol na'n setlo nhw lawr nawr yn bydd e Cath. Yn sicr bydd yr elfen o gystadleuaeth nawr yn agos iawn yn ystod yr ail hanner nawr. Na chi bas gan Siona Jenkins i lwybr Katie Hosford, ond fe ddim y cyffyrddiad cyntaf gorau. A ti'n meddwl be, fel wedys i ar ddechrau'r gêm, mae Siona Jenkins yn medru creu y pasio yna. Ni'n gweld y gol eto na'r bas union berffaith, mae rai dweud, a ffantastig, mae rai dweud, gan Stacey John Davies. Unrhyw blaenwr yn brawd o hynny. Bydde wir. Is i neges testyn hanner amser, Cath, oedd cyn reolwr merched Castell Newydd Emlyn i atgoffa fi bod Stacey John Davies wedi cychwyn i gyrfa hi yng Nghastell Newydd Emlyn, achos merch o Aberdegleddau yw. Da iawn. Mae rhaid cofio'r greiddiau. Martin Llywelyn. Arwr o'r Ampel-Drod yn yr ardal. A dyma pas dda gan y Met yn adeiladu lan y chwith. Yn ei thynnu ddi nôl. Os na hanner cyfle fan hyn. Yr ergyd gan Murray yn cael ei tharo lawr gan Siona Jenkins. Gwaith amddiffynol campus, ond yna camgymeriad gan Hughes di bron iddi gyflwyno'r bel i Allen. Sodliad gan Murray mewn at Allen. Allen yn croesi, peniad pwysig allan. O'Leary a John Davies yn ymgypus amdani Davies. Braidd yn lwcus, ond mae bel dan ddi o hyd a bas ymlaen at Chivers. Os na gam sefyll, Nawes yn erbyn Chivers. Chivers mewn i'r Cwrcosbi ar ei trod chwith. Symudiad hyfryd gan Abertawe trwy'r canol. A Stacey John Davies a Chivers yng nghanol popeth. Wel, yn sicr mae Abertawe nawr wedi cael bach o hyder nôl. Stacey John Davies yn chwarae trwy'r canol ac yn effeithiol iawn, mae rai dweud. Unwaith eto, basta, Chivers yn neud yn ffantastig i medru parhau ei rediad, ond yn anffodus, triffon rygbi fi'n credu. Oedd yr ergyd yna yn lle yn y gol, ond chwarae lot well gan Abertawe. Stacey John Davies y tro hwn yn creu lle oedd Chivers wedi creu ar gyfer y gol. Cicrydd i'r Met, ychydig tu fiwn i hanner Abertawe. Yr haul yn barhau i dywynu lawr yma mewn branawn hyfryd yng Nghyncoed. Long ar tafliad, mewn at Allen. Dau o'r chwmpas i Ria Hughes, un ohonyn nhw. Tafliad eto i'r Met, mae yna Ria Hughes yn
cwyno bod y bel wedi croesi'r linell. Ond mae rhaid i bel gyflawn, wrth gwrs, croesi'r linell. Cheryl Foster yn mynd draw i esbonio o bosib. Credu bod Caerdydd wedi cael ei dyfarnu fan hyn i'r Met, mae'n safle da iawn. Look out, mae'r spray yn dymas. Sophie Hancock sydd dros y bel. A mae Steph Turner wedi symud i fyny o'r cefn. Turner yn ychwanegu taldra. Wel, i bod yn deg i'r Met, maen nhw wastad, wel, trwy gydol y gêm wedi ennill y bel gyntaf, mae rhaid i nhw wneud hynny nawr. Turner, gwisgo rhif 5 capten Met Caerdydd. Un gol iddi hi y tymor diwetha. Hi fydd y darged, mae'n siŵr yn hyn i Sophie Hancocks. Hancocks. O, mae dros ben y gol geidwad ac yna Murray ffydd i cael ei drod chwith o'i chwmpas hi ac yna'r ergyd yn cael ei tharo lawr. Eto, Wel, oedd hi fel gêm o pinball fyna yn y cwrt Cosby. Abertawe yn ffodus i ddianc. Ti'n be, fi'n credu nath Cles gyna cael BC hwn, do wir fi'n credu, nath hi o bosib llwyddo i arbed hynny ac yn anffodus wedyn oedd yr ail bel ddim cweit wedi disgyn. Bel da mewn, mae rhaid dweud, fi'n siŵr bod Cles gyna wedi cael bus fi'n credu at hynny, felly arbediad ffantastig ganddi hi. Wel, y gycrydd gan Sophie Hancocks, ond ni'n mynd i ddweud bod e'n rhy agos i'r gol geidwad, a welodd hi efallai bod sgynna ychydig oddi ar ei llinell. Chwarae teg, ferch profiadol eto yn medru roi'r elfen dechnegol yna o bas i fewn. Wel, cyfleoedd i'r ddau dîm ar ddechrau'r ail hanner. Abertawe wedi cymryd i cyfle nhw. Stacey John Davies yn cymryd y cyfle holl bwysig yna i gol gynta o'r tymor. Prif sgoriwr Abertawe am y ddau dymor diwetha. Bydd hi'n edrych i ychwanegu efallai'r esgyd air i'r holl medalau mae hi wedi ennill. Richardson ar draws. Richardson, cyffyrddiad hyfryd gan Chivers rownd y gornel. Na chi gyffyrddiad cynta, Cath. Ffantastig. Mae hi yn ferch dalentog iawn, mae rhaid dweud. Mi nath hi dod i Coleg y Cymoedd, Academi Coleg y Cymoedd, blynydde nôl, a i ni wedi bod yn lwcus iawn i medru gweithio gyda hi. Fe welon ni sgiliau hyfryd, dwy drod ganddi yn yr hanner cynta, a'r bas ffantastig yna i Davies i sicrhau'r gol. Chivers yng nghanol popeth. Emily Richards. Chavez, gwaith da gan Chavez. Chavez yn croesi tuag at Murray. Oedd eisiau'r peniad, Chavez yno eto, a Shauna Jenkins yn clirio dros yr elyrch. Y gêm nawr yn llifo un pen y ca i'r llall. Tempo wedi cyflymu. Chavez. Fe gath i rwystro fanna, a fe fydd... na. Wel, dwi'n gweld hwnna'n odd, Cath. Mae rhaid i fi gyfaddau. Oedd Chavez wedi troi y gwrthwynebydd. Ond dyw i ddim yn cwyno. Ac felly, i ni eitha beth i ffwrdd. Ellie Lake oedd yr amddiffynwraig, a hi sy'n cael y penderfyniad. Fi'n credu o bosib llaw o gwmpas y gyddwg fan hyn, o bosib. Bod i ar y ffordd lawr, ond sa'n cweith yn siŵr am hynny. Eliana Chavez. Gwrs i sgiliau, ond y bêl hir nawr gan Shauna Jenkins. Y cyffyrddiad lleia ymlaen gan Chivers. A dyma gyfle i Abertawe fynd ar y blaen. A mae Katie Hosford wedi ergydio heibio'r postyn. Dyna'r cyfle. Chivers yn creu unwaith eto, ond Hosford yn methu cymryd y cyfle. Ambeniad ffantastig, mae rhaid dweud. Yn anffodus, mae yn cwmpo i ochr cywir i, sef y droed chwyth, ond pwysau gan am ddiffynwraig Met Caerdydd, a nath i ddigon. Mae rhaid rhoi clod i'r amddiffynwraig fyna, nath i ddigon i sicrhau bod hi'n gallu rwystro ergyd at y gol. Credu to Amy Long oedd e eto, mae wedi bod yn ffrwydr dda rhwng y ddwy trwy gydol y prynhawn. Lawio fanna. Na,
medde Cheryl Foster. Abertawe, braidd yn ffodus i ddianc. Cyfarwyddiadau o'r ochr yw i baso. Dyna gêm Abertawe. Ond mae Siona Jenkins yn mynd yn hir at Hosford. Ria Hughes wedi mynd tu allan iddi. Yn dewis y bas. Chwilio am Chivers. Hosford eto. Gan bwyso, angen bod yn gryf, cadw'r meddiant. Gwaith da gan Ria Hughes. Nôl ag Hosford. Lake at Chivers yn troi mewn i drwbl tro hyn, a fe geithi'r bel a dyna chi bas eto at Hosford, yma Hosford wedi'n cloffi fanna. Wel, fi ddim quite yn siŵr os mae'n meddwl bod hi'n cam sefyll o... Ie, bod hi'n cam sefyll o bosib. Ond unwaith eto, oedd y bas mor ddeallus gan Chivers. Wel, mae'n naturiol, tymod. Mae'n medru, tymod, mae pob sgil dau, mae'n medru pasio'r bel yn agos ac yn beth i ffwrdd, mae'n medru ergydio, talent yn y hun. Met 1, Abertawe 1 yn agosau at yr awr. A Met yn paratoi i eilyddio. Jenkins a'r cyffyrddiad ymlaen gan Adams at Hughes. Hughes yn rhedeg at yr amddiffyn cyfle Ergyd dda gan Ria Hughes. A i fod yn dig, mae hi wedi dod mewn i'r gêm lot fwy yn yr ail hanner Ria Hughes, felly mae'n hyfryd gweld hi fanna. Digon o hyder, dribl o'r bel, trio mynd heibio, a wedyn Ergyd yn anffodus Ergyd reit yn dwylo'r golgeidwad. Wedi bod gyda Abertawe am 13 o dymhorau wedi cynrychioli Abertawe, 4 gwaith yn cynrychiolwyr Cyngrair Pencampwyr. Dyma'r eilyddio i'r tîm cartre. Felly Emily Richards, 45 oed sy'n gadael y ca. Ac yn cymryd i lle. Fydd Shannon Evans, cyn chwaraewr Caerdydd a'r Barry. Tafliad wedi'i chymryd, penniad allan gan Long. O'Leary angen mynd yn bell at Shannon Evans. Evans yn rhoi pwysau ar Siona Jenkins. Maen nhw'n gorfod mynd yr holl ffordd nôl at Skinner. Gwaith da gan O'Leary. O'Leary yn parhau a'i rediad yma na gam sefyll yn erbyn yr eilydd. Shannon Evans oedd braidd yn araf yn dod allan. Ie, oedd hi bach yn ddiog fanna yn meddwl bod y bil ddim yn mynd i dod nôl atau ac yn anffodus just lle maen nhw yn llygad ei le fanna. O ran ymdrechion yn hanner cynta, 2 i'r Met, dim 1 i Abertawe. Ail hanner, 9 Ergyd, 4 i'r Met, 5 i Abertawe. Yn sicr, mae'r Elyrch wedi codi gêm cath. Wel, oedd rhaid iddyn nhw, tymod, a maen nhw'n lot well yn rhaid hanner fyna. Anna chi bas, gan Siona Jenkins, at Stacey John Davies, ac mae Sweeney yn cael llaw iddi. Ond mae'n torri'n garedig i Hosford. Mewn mae'n dod, mae'n ansicrwydd yn yr amddiffyn. A mae Sweeney yn syrthio ar y bel. Ond cyfnod da arall i Abertawe a popeth yn deillio o'r bel hir gan Jenkins. Ie, a na beth i ni di o bosib, ti'n modd, dyn ni heb gweld Siona Jenkins yn neud hwnna yn yr hanner gyntaf, a nawr mae'n medru llwyddo i gael rhythm bach am bas berffaith i Stacey John Davies. Ond pwy sy'n yna eto? Chloe Chivers. Adams. John Davies. Oedd yna tacl arni ddi fanna. Anghyfreithlon. Felly cicrydd fyddi i Abertawe. Yn tyfu mewn i'r gêm, wedi cael y gôl i ddod ar sgôr yn gyfartal. A ti'n be, mae rhaid canmol agwedd Stacey John Davies. Gath i amser caled yn yr hanner gyntaf. Ond nawr mae'n medru dangos i ni ei gyfraniad.
Emily Allen am lawio fanna. Penderfyniad hwyr gan Cheryl Foster. Gallu beth fod wedi disgwyl mantais o gwbl fanna. Y dyfarnwr, chi'n abod yn dda, Car? Ydw o'n i'n ffodus iawn i chwarae wrth ymyl Cheryl Foster i Gymru am o bosib 10 mlynedd neu fwy. O'n i'n gefnwr dde ac oedd hi'n blaenwr ac o'n i wastad yn rhoi'r stŵr iddi am beidio redeg ar ôl y peli lawr yr asgell. Joio. Mae tîm sgorio prynhawn yma yn llawn profiad dros 200 o gapiau rhwng Cath a Nat Tash Harding a Cheryl Foster. Siona Jenkins chwilio am y bas eto at Hosford. Hosford yn rheoli'n dda tro hwn. Rhwng yr amddiffynwyr, mae'n parhau i fynd. Mae hwn yn rhediad da. Rhediad, fe gath i faglu fanna gan Steph Turner. Cerdyn Melin, gwyn ar yr wyneb. Oedd hi'n gwybod yn iawn beth oedd hi'n neud. Yn sicr, ti'n bod, y gwir yw rediad cryf, caled gan Hoskins, mae rhaid dweud, cydbwysedd da, ac yn gorfforol oedd hi'n medru sicrhau bod hi'n mynd heibio bobl, ond mae rhaid, fel capten hefyd, mae rhaid cymryd un am y tîm fel maen nhw'n dweud, ac oedd rhaid iddi stopio'r rediad yna. Rediad gorau Hosford o'r gêm bydden ni'n dweud rhwng yr amddiffynwyr oedd hi'n gweu ffordd lawr yr asgell chwyth na'n Bert. Mae Jenkins yn gallu taro pêl dda. Mae Hosford yn dal, mae Chivers yn gryf. Mae Richardson mewn a hefyd. Mae yna gam sefyll yn erbyn Chivers. Na chi ergyd yn taro'r bar ag allan. Mae hi'n cwyno am y penderfyniad. Hi oedd yn edrych ar draws y linell Cath. So be, fi'n credu bod hi'n gywir. Ble mae VAR pan ni'n angen e? Oedd hwn ddim yn ddrigw chwaith. Waw. Eisiau VAR, ddim mewn. No. Chivers, rheoli ar y frest. Pas yn dda hefyd at Beinon. Met. Wel, i'n anodd nawr i gael hunain allan o hanner i hunain. Ond mae'r gicrydd na yn mynd i fod yn gymorth iddyn nhw. Ie, mae'n mynd i fod yn hanner ar bachtyddorol nawr i weld o ran lefel ffitrwydd, pa tîm o bosib sydd yn medru parhau i redeg, parhau i herio, rhoi pwysau ar y gwrthwynebwyr ac yn y blaen. A faint o egni sydd gyda nhw. Mae Abertawe wrth gwrs wedi mwynhau profiad tramor, ydy hynny mynd i helpu nhw yn yr hanner awr olaf, gewn ni weld. Y gicrydd tuag at Shannon Evans, cyffyrddiad cynta'n dda yn ei lled iddi. At Chavez. Chavez, pas lac yn ddi hi, Richardson yn ei dwyni ac yn gorfodi Met am nôl yn gwasgu arni. Sgiliau da eto gan O'Leary yng nghanol cam. Mae hi wedi dal y lligau, mae rhaid i fi ddweud dros Met. Chwaraewr newydd y tymor hwn. Bas hir, Turner, Chivers ar ei holi. Mae'n mynd y ffordd nôl at Sweeney ar ei trod chwyth. Cynta na, oedd Abertawe. Hosford eto. Hosford yn erbyn Long a tro hwn mae wedi curo. Na di wir. Amy Long, dyfal barhad. Mae rhaid dweud, mae wedi plesio fi yn fawr. Mae jyst cyfradd gwaith Amy Long wedi dangos pa mor bwysig yw i'r tîm yma. Pow, penniad nerthol allan. Allen yn disgwyl amdani. Pow yn camu mewn, ond Murray yn ei dwyni dros y Met. Allen eto, lawr yr asgell. Chwilio am y rhediad gan Shannon Evans, ond Shauna Jenkins yn defnyddio'i chryfder fanna. Wel, arwydd o gryfder. A mae rhaid dweud eiddfedrwydd chwarae Shauna Jenkins. 2 ar 20 oed yw hi. Mae wedi chwarae dros Gymru'n barod cap yn erbyn Hwngari. A mae hi'n un ar gyfer y dyfodol, Cath, wnaethoch chi nabod cyn y gêm. Yn sicr, mae'n dalent iawn fel, mae teulu mawr o brodyr a chwiorydd yn gwneud lot fawr o chwarae. Lee Jenkins wrth gwrs yn chwarae i Aberystwyth, a fi'n gwybod bod Ciaran yn dalentog iawn fyd. Ond mae Shauna, dim byd yn
Mae'n plesio, mae'n trio'n gweithio'n galed, mae'n amseru popeth yn gywir, a dwi ddim yn hasti. A mae hynny'n arwydd o nodweddion da sydd angen ar gyfer chwarae pêl-droed ar y lefel ucha. Bale gan y Met yng nghanol ca. Ceisio hollti'r amddiffyn. Beinon y Bale hir, chwilio am arhediad gan Stacey John Davies, ond y rhyngipiad yn un pwysig gan y Met. Murray yn dod yn ddyfnach i'w chasglu hi. Mae'n amlwg nawr bod Murray wedi syrthio nôl i ganol ca, a bod Shannon Evans yn arwain y llinell fan dros y Met. Chavez. Trifwn. Turner yn ceisio arafu pethau dros dro. Mae Amy Long sydd wedi cael prynawn prysur a tro hwn yn ymosodol rownd y gornel. Rhan chi bas gan Evans. Ymlaen at Hancocks. Hancocks yn chwilio i groesi Nichelle. Os na rediad o ganol can unwaith eto Jenkins yn y fan ar lle i glirio dros yr ymwelwyr. Chwarae da gan y Met, ond yna y rhyngipiad blaen trod. Annog Chivers ar rediad, Sweeney yn effro. Codi'r Bale yn uchel i'r awyr. Mae yna 20 munud yn weddill, un yr un, cyfle i ledu'r Bale. Hyfryd gan O'Leary, allan at Chavez, Chavez yn erbyn Lake. Lake yn sefyll i ffyr, Chavez yn taflu na'n ei llawr. Mae hi am gico'r smotyn. Dim diddordeb gan Cheryl Foster. A dyma Stacey John Davies. A Chivers, Lake allan ar y dde. Cyfnod da o chwarae nawr. Y merched yn blino ryw ychydig. Long eto. A mae yn edrych yn hir. Shannon Evans ar peniad, ond neb yno i gasglu. Yn sicr fi'n credu bod y ddwy dîm yn dechrau blino nawr, yn gorfforol. I ni'n gallu gweld bod y tempo o bosib wedi gosgwng yn y 2-3 munud diwethaf. Bydde canlyniad gen gyfartal yn ganlyniad da i'r Met, Cath. Ie, yn sicr, maen nhw wedi brwydro i fod yn deg. Mae'n edrych fel bydden ni'n siarad ar diwedd y gêm fel bod wedi bod yn gêm o 2 hanner. A dyna be mae pawb eisiau gweld. Osford ac unwaith eto Long ar draws i'w rhwystro hi. Yn tafliad i Abertawe fydd hi yn safle'r asgell chwith yma. Osford mewn at Chivers, Chivers ar sodliad. At Hosford. Wel, croesiad oedd i fod yn nath i orffen yn ergyd. Oedd hi'n gico smotyn, Cath Morgan? Hynny yw, fi'n credu bys fe'n anodd iawn i Cheryl Foster i roi hynny, tymod. Oedd y Bale yn redeg i ffwrdd ohoni, a wedyn mae bawb yn mynd i trio cael cic o'r smotyn fyna, a taflu hunain i'r llawr. Sweeney, oedd hi ar i llinell, cyfle fan hyn, mae'r Bale gan Chivers yn nôl at Beinon. Sweeney yn rhiffro nôl i'w safle. Beinon eto, gwaith da gan Emma Beinon. A'r Bale yn mynd allan am dafliad. Gwaith da gan Emma Beinon o ganol ca. A mae yna eilyddio pellach. Allai jyst yn gyflym dweud helo, please, i Alfie Carter Morgan. Mae fe'n ffrind agos i'r teulu. 3 mlwydd oed yn gwylio'r gêm yma heddi yn Merthyr Tydfil. Felly, gobeithio bod ti'n joio'r gêm, Alfie. Ti wedi wneud. Cefnogwyr ifanc newydd i'r gyngrair. Kelly Adams oedd yn gadael y ca a Laura Davies yn cymryd i lle. 2 gôl y llynedd iddi hi. Wel, ni'n agosau at y cwarter awr ola. Mae wedi bod yn frwydr dda yn dwy Cath. Mae wedi bod yn gêm dda, gêm safonol am ddechrau tymor ar gyfnod newydd yn hanes pêl-droed merched yng Nghymru. Ie, mae fe'n
diwrnod hanesyddol mae rhaid dweud gyda'r gyngred newydd, a mae'r safon o bêl-droed i ni wedi gweld heddi werth ei weld, felly fi'n gobeithio bod pawb adref a pawb fan hyn sydd yn y stadiwm wedi mwynhau'r gwaith caled fan merched yma wedi cynhyrchu. I'ch atgoffa chi bod mwy o bêl-drod ar ysgorio dydd Mawrth. Fe bydd Bwlgaria dan 11 yn croesawu Cymru. Pwynt sydd gan Gymru ar hyn o bryd, gêm di-sgôr yn erbyn Moldova yn gynharach yn Parc Stebon Heath. Na ble ges i'n hap gyntaf. Ie. Stebon Heath. Mae'n ga hyfryd, wyneb yn un safonol, rai o'r un o'r goreion yng Nghymru, byddwn ni'n dweud. West is best, nhw'n dweud. Abertawe, un y pencampwyr yn ildion gynnar yn y gêm, gol Emily Allen yn brwydro nôl yn yr ail hanner, a dyma Hosford eto, Hosford! O, yn mynd i'r llawr. Mae wedi just cwmpo, colli reolaeth o'r bêl. Syrthio dros y bêl, mae Tia Richardson sy'n adennill y meddiant. Rafi pethau lawr, long tu ôl iddi, Hosford yn gymorth iddi. Ceisio ennill efallai cic gornel, ond mae wedi gwneud yn well na. Mae'n groesad mewn a John Davies, a'r cyffyrddiad cynta'n ceisio troi yr amddiffynwr. Dim cweit digon o le. Ti'n be, amddiffynwyr fyna Meth Caerdydd, maen nhw allan ar ei throed fyna. Ond ni wedi syni bod nhw wedi gadael i Tia Richardson, ni jyst cael troi fyna, a ni fod yn deg, nath hi'n dda iawn. Croes i'r bêl ar y llawr, a'n anffodus fyna, Stacey John Davies ddim cweit yn reoli'r bêl yn ddigonol. Ond yn sicr mi oedd hynny'n gyfle. Mewn i'r cwarter awr ola. Hughes at Chivers. Na, Hosford yw hon. Hosford. Tafliad arall i Abertawe. Ie, fi'n credu mae Abertawe yn mynd i gythio nawr i sgorio gol arall ac i ennill y gêm. Mae Met Caerdydd o bosib yn mynd i bodloni fwy ar gêm gyfartal, felly mae angen nhw fod yn ofalus fan hyn. Hughes yn croesi ar y foli, mae Met yn clirio. Shannon Evans yn dod amdani, peniad pwysig i lwybr Chavez. Chavez, dwy o'i hamgylch i. A'r dacl yn un pwysig gan Laura Davies. O, cefnogwyr Abertawe wedi teithio lawr yr M4 i gefnogi'r tîm. Diddorol, oedd y canlyniadau yn gynharach Aberystwyth yn curo Bari, Cath Port Talbot dim Caerdydd 4, a'r Seintiau Newydd, un o'r tîmau newydd, 1, Pontypridd 2. Siona Jenkins yn cael ei chosbi fanna. Cicrydd i'r... Na. Ie, oedd e'n gic ar Siona Jenkins, oedd e'n gic osben. Ydych ni gael gweld? Ie. O, ie. Siona Jenkins yn ennill y gicrydd. Y drosedd gan Lucy Finch. A Jenkins sydd ar gicrydd. Mae'n mynd yn hir tuag at Chivers. Mae dros ben Chivers. Ond Laura Davies sydd ar briwsion. Sodiad hyfryd gan Murray, lwybr Allen. Allen yn chwilio am Chavez, ond y rhyngipiad yn un pwysig gan Lake. Cyfle i Lake i garlamu fyny. A bas hir gan Turner efallai yn adlewyrchu beth wedwch chi'n gynharach. Cath bod y Met nawr efallai yn hapus gyda pwynt. Ie, yn sicr, ti'n modd, am Abertawe yn gwythio am y fuddugoliaeth fan hyn, ac yn wedi mwynhau cyfnod eitha hir o feddiant. Ond wrth gwrs, ti'n modd, mae rhaid roi'r bêl yn y rhaid. A mae dyn nhw jos, ti'n modd, falle, 15 munud i wneud hynny. Mae'n teimlo fel cyfnod hir ers i Hancock, sy'n fe, oedd e tarodd y bar. Mae'r cyfleoedd i gyd wedi dod i'r ymwelwyr. Dyma Tia Richardson, rhediad cryf, oedd hi'n drosedd, oedd yn wir gan Lucy Finch, a mae Cheryl Foster yn mynd i'w ffoced eto. Mae Lucy Finch yn cael ei galw draw. Ie, fi'n credu bod Cheryl Foster just yn dweud na'r ail un i ti wedi wneud fyna. Felly, Tia Richardson yn just yn redig i ffwrdd gyda'r bêl. Ie, yn sicr, ti'n modd, mae dwi heb dal y bêl o gwbl. Mae di dal y ddwy ffer Tia Richardson.
blinder fi'n credu, yw hynny. Nawr, mae Chivers dros y bel fan hyn. Mae yna sôn ar yr ystlys, efallai bod hi'n mynd i gael ei hylyddio. Ydy hi'n mynd am gol fan hyn? Mae wedi. Heibio'r postyn y tro hwn, a mae wedi mynd i'r llawr hefyd, efallai gyda'r anaf. Cramp yw hwnna. Blinder. Just cyher y groth fi'n credu o bosib yn rhoi neges i ddweud bod nhw wedi blino. Mae'n iawn. Mae hi yn allweddol i obeithion Abertawe o ennill i trydydd pencampwriaeth. Ie, yn sicr, ti'n modd, ond mae dyn ni byti peder y ferched ar y cae fan hyn pnawn yma, a cwbl o eilyddion sydd wedi bod yn Academi Coleg y Cymoedd lle fi'n gweithio ar un y bryd, a mae fe yn dangos bod hyn yn gweithio, ti'n modd, bod y system Academi yn gweithio. Ac i fi, na beth sydd angen nawr, fwy o academis i medru cynhyrchu chwaraewyr safonol fel hwn. A dyna digwyddiad ola i Chloe Chivers yn gadael y ca ac yn cymryd i lle. Mae Rhiannon Oakley. Rhian Oakley. Ie, fi'n abod... Ie, fi'n abod Rhian, mae'n chwarae i Prifysgol Dinas De Cymru. A fi sy'n redig y tîm yna, felly ie, mae hi'n chwaraewraig dalentog iawn, gyflym iawn. Wel, dyna beth bydd angen ar Abertawe yn y 10 munud ola yma. Ni gadw llygad ar Rhian Oakley. Gwisgo 19. Unwaith eto, Chavez yn erbyn Lake, Pempella. Chavez yn ei curo nhw tro hyn ac yn croesi'n beryglus. Emily Allen. Byddai'r bas yna'n syth at Shannon Evans, bydde fe wedi bod yn hanner cyfle i'r Met. Mae Chavez wedi cael pnawn bach dechrau yn y gweithio, wedi gweithio'n galed, trio sicrhau bod hi'n ennill y frwydr yna un yn erbyn un, a byth yn rhoi lan, felly ie, mae hi wedi cael pnawn i'w gofio. Dyma Dr Kerry Harris sydd dal yn rhan o'r tîm hyfforddi yma yn y Met. 19 tymor wedi bod yn cynorthwyo gyda'r tîm ers 2003. Dyna chi wasanaeth cael? Ie, yn sicr, ti'n modd, yna beth sy'n angen bobl sydd yn mynd i jyst rhoi amser i fyny, ti'n modd, i ddatblygu gêm y merched. Met 1, Abertawe 1, llai na 10 munud yn weddill. Chris Church yn geisio codi i dîm yn y munudau ola yma. John Davies, sgiliau hyfryd ganddi hi. Ac i gadw'r meddiant hyfryd gan John Davies. Pow. Siona Jenkins ar yr ongl, ond tro hwn mae'n mynd yn hir. A chyfle fan hyn i Rhian Oakley. Cath fe wyddwch chi bod hi'n gyflym, mae'n gyflym tu hwnt, tu ôl i'r amddiffyn y Met. A Rhian Oakley yn cleu y cyfle, ond neb yno i'w gorffen i ymyl y cwrt bach. Ie, ti'n ma be, y le bach yn gyfyng fanna i ddim yn rhaid dweud, ond pêl ffantastig. Eitha syth rili gan Siona Jenkins, ond ie, cyffyrddiad o bosib. Ie, ond nath Rhian yn dda iawn i ddweud y gwir, i sicrhau bod hi'n trio cael rhywbeth ar y bil. Ond ie, eiliad sydd angen. Na oedi fanna gan y gol geidwad, Sweeney. A Hosford yn ennill tafliad, nad i wir i'r Met mae'r tafliad wedi mynd. Ond Annabel Sweeney, o'ch chi'n gallu gweld chwaraewr Abertawe yn ei chai lawr, yr amser yn mynd yn mewn drod yn gryf. Rhian Oakley oedd yno to. Ie, oedd hi fel tren nag ydi, ti'n modd, ac os oedd hi'n redeg fi'n credu tuag at fi, bys ni fel gol geidwad hefyd yn panico. Ond ie, Rhian yn ddewr iawn fanna, mae'n rhaid dweud. Davies. Yma eilyddion Abertawe wedi gwneud gwahaniaeth, a dyma Stacey John Davies. Nôl at Lake, wal o grysau Met o'i blaenau nhw, a mae yna drosedd fanna ar Laura Davies gan Chavez. Fi'n angen tîn o gyda yna, o'n i'n meddwl bod yna y bel yna i ennill a just defnyddio ei chorff. Mae'n fach, mae'n llai o size na ddi, just defnyddio ei gorff.
Eli Lake wedi bod yn lwcus i gael penderfyniadau na gan Gerald Foster trwy gydol y prynawn. Nawr te, dyma Siona Jenkins dros y bêl. Os na dro yng nghwt y gêm hon. Lan mae'n mynd, Richardson yn codi. Ond mae yna gam sefyll yn erbyn tua Richardson. Rhediad hwyr. I'ch atgoffa chi o uchafbwyntiau'r penwythnos yn ail rownd cwpan Cymru. Dros hanner cant o goliau wedi cael, wel, mynd i cael ei darlledu. Bydd y cyfan i'w gweld nos lun am hanner awr 5. A 2 gêm o'r brif adran hefyd i'w ychwanegu. A fe fydd goliau o'r brif adran bob nos lun ar sgorio. Beinon ymlaen, ond Amy Long yn edrych o'i chwmpas. Emily Allen, sgoriwr i'r Met, yn gofod dod yn ddyfnach nawr i gasglu'r bêl. O'Leary mlaen at drad Shannon Evans. Evans yn troi, heibio i'r captain Poe. Ond mae hi'n dod nôl a fydd hi'n dafliad i'r Met. A gwaith da fanna lawr o'r asgell fe gan y Met. Ie, a mae rhaid dweud, mae Shannon Evans wedi gwneud argraff eitha da. Mae'n edrych yn athletwr, diolch. Mae'n gyflym, mae'n dal, a mae wedi herio am ddiffyn Abertawe ers iddi ddod ymlaen. Agosau at 5 munud ola'r gêm, 1-1 yma ar gampws King Coed. Goliau i Allen i'r Met, Stacey John Davies i Abertawe. Allen ar tafliad. Un at Murray. 2 o'i chwmpas i. Y Met yn gwasgu Abertawe am yn ôl. Mi o'n i falle mynd i gwestiynu ffitrwydd y Met yn yr ail hanner yma. Tipyn mwy o brofiad yn hym Abertawe. Wedi chwarae'n Nghyprus yng Nghyngorau'r pencampwyr. A dyma'r eilydd. Davies yn bwydo. Stacey John Davies. Gwaith amddiffynol pwysig nawr i Finch. John Davies yn gofyn ble mae'r cynorthwy. Oedd y bas lac ganddi, a nawr mae'r gweel gan Emily Allen. Allen, dim ond Shannon Evans o'i blaen hi. Lawr y Sianel mae'n mynd gan Murray. Murray yn chwilio am Shannon Evans, y bêl yn cael ei rhyngipio. Mae'n ôl gan Annabel Sweeney. Cyniad gan Shannon Evans ac Emily Allen. Allen mewn i'r cwt Cosby. O, cyflymdra da fanna gan Beinon. A hefyd oedd Skinner yn effro. Ie, i fod yn deg, Skinner dwi heb gorfod wneud lot, ond oedd hi'n gyflym fanna, oedd hi ar ei linell i sicrhau bod hi'n arbed yr ymdrech yna, ond ie, chwarae da o Met Caerdydd fanna. 2 munud yn weddill. Siona Jenkins chwilio am gyflymdra Oakley. Turner, penderfyniad i'w gwneud! Mae'r bêl yn mynd heibio'r postyn. Mae Rhian Oakley wedi syrthio. Mae'n gic o'r sbotyn i Abertawe. Tor calon i Met Caerdydd. Bydd Steph Turner yn holi'r cwestiwn. Melyn i'r gôl geidwag Annabel Sweeney. Drama yma ar stadiwm campws King Coed. Siona Jenkins yn rhoi'r bêl fyna. A ti'n be, neu Rhian Oakley byth roi fyny. Bod y bêl wedi mynd, fi'n credu yn naturiol mae'r gôl geidwad wedi o bosib rwystro Rhian Oakley. Ond y gwir yw, oedd y bêl wedi mynd. Oedd y bêl ddim gan Rhian Oakley fyna. Ond i fod yn deg, mae Rhian Oakley mor ddewr. A gen i weld Siona Jenkins sydd yn camu lan i gymryd y gic yma. Mae Cheryl Foster yn esbonio'r penderfyniad i Annabel Sweeney a hefyd y rheolau newydd o safbwynt aros ar y linell. Cic o'r smotyn hwyr, 2 funud o'r diwedd i'r pencampwyr.
eiliadau pwysig iawn yn y ras am y bencampwriaeth ein bod ni yn y gêm gynta'r tymor. Jenkins yn erbyn Sweeney, a wedi taro'r bar a wedi methu'r cyfle, a mae Sweeney, o na, mae Jenkins wedi rhwydo. Y bel yn dod ac yn syrthio'n garedig i Siona Jenkins, a mae wedi sicrhau'r 3 pwynt agoriadol i Abertawe. Tor calon llwyr, ond aroswch eiliad, mae Cheryl Foster yn mynd draw at gynorthwydd y dyfarnwr. Pryd mae cic o'r smotyn, pryd mae'r chwarae'n dod i ben yw'r cwestiwn, a oedd yna gam sefyll efallai. Sa'n credu bod y Llemaner yn siŵr. Eiliadau tyngedfennol yn y gêm hon yn y tymor. Ac mae di chaniatau'r gol. O, mae hwn yn ddadleuol iawn, iawn. Y gol i Siona Jenkins. Met 1 Abertawe 2. Wel, Siona Jenkins just yn anffodus yn cymryd gic anffodus fyna yn taro'r trawst. Mae'r bel yn dod nôl allan. A i fod yn deg, hi sy'n ymateb o bosib y gyntaf. A mae amddiffynwyr Met yn honni ei fod hi yn gam sefyll ar yr ail chwarae. A mae chwaraewyr y Met yn parhau i holi Cheryl Foster. Wel, mae di chaniatau'r gol, Cath, a does dim dyfarnwr gwell i gael o ran pêl-drod yng Nghymru ar hyn o bryd. Ie, na, a tyma be fi'n credu y gwir yw, sa'n credu bod y Llemanwr wedi gweld y digwyddiad o bosib, ac felly oedd yn naturiol ffili y roi penderfyniad, ond ie, mae'n dorgalonus i Met Caerdydd sydd wedi gweithio mor galed. Wel, mae Met wedi gweithio mor galed i sicrhau o leia pwynt. Wnaethon nhw ildio 2 munud i mewn i'r ail hanner, ond am ffordd creulon o golli gêm ac i ildio gic o'r smotyn, ac yna gweld y gic o'r smotyn yn cael ei methu a'r bel yn syrthio'n garedig i sgorio'r Siona Jenkins. Ie, a hefyd, mae rhaid canmol eilyddio Abertawe, oherwydd y gwir yw, mae'r merched yma wedi newid gêm a sicrhau bod y tempo yn parhau i godi. Cath, seren y gêm y prynawn yma? Wel, ti'n be, y Taylor Leary wedi dal y llyged a Siona Jenkins a Chloe Chivers i Abertawe, ond i fi, y person sy'n heiddi fe yw Amy Long o tîm Met Caerdydd. Mae wedi gweithio yn erythrol trwy'r gêm, felly llongyfarchiadau hi. Gwaith da gan Rhian Oakley mewn i'r cwrt Cosby, os na gyfle am drydydd fan hyn. 2 munud sydd wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90. Met yn clirio. O, mae yna gic rydd nawr wedi cael ei dyfarnu ymyl y cwrt Cosby. Hannah Mills yn cael ei chosbi tro hwn. Ie, am dynnu Rhian Oakley lawr fyna, reit ar y linell fyna. I fod yn deg, unwaith mae Rhian yn dechrau symud, mae hi fel tren i stopio, mae hi'n anodd iawn i stopio, felly fel am ddiffynwr, ti ddim eisiau gwynebu'r her yna, ond ie, yn sicr oedd y dacl yn hwyr. Wel, mae Met Caerdydd wedi parhau i fynd reit at ddiwedd y gêm. Ydyn nhw'n mynd i redeg y cloc lawr? Na, mae'r bel wrth drad Katie Hosford. Met 1, Abertawe 2. Eiliadau yn weddill o'r prynhawn. 4 yn y mir amddiffynol. Hosford! Ond yn ei ffynnu ddiheibio'r postyn. Wel, oedd angen Chloe Chivers fan anodd y Cath. Ie, fi'n siŵr bydd hi eisiau dod nôl ar y cae i gymryd yr ergyd yna. Ond tymod, blinder eto, tymod, oedd yn ergyd eitha wan yn y diwedd. Ond so nhw'n poeni nawr, tymod, maen nhw, fi'n siŵr, wedi sicrhau a fuddugoliaeth fan hyn prynawn nhw. Oakley, gwaith campus. Lawr at sgorio'r y gol, dath y sgor yn gyfartal. Stacey John Davies yn broffesiynol yn mynd lawr at y gornel i redeg y cloc na lawr. Doi o'i hamgylch chi. Mae yna drosedd ar Stacey John Davies. Wel, os byddwn ni chwarae Met heddi, byddwn ni tor calon, ie?
Wel, gweithio mor galed. Ie, mae wedi bod yn gêm o ddwy hanner i ddweud y gwir. Met Caerdydd yn llwyriol i'r hanner gyntaf ac yn heiddiannol o fe fewn ar yr hanner un gol i fyny. Ond mae rhaid dweud, mae rhaid canmol Abertawe, oedd angen i nhw newid y ffordd o'n nhw'n gweithio yn ystod yr hanner gyntaf, a mi wnaethon nhw hynny. A mae'r eileddio wedi helpu Abertawe i sicrhau buddugoliaeth fan hyn. Lake a Pow yn clirio. Un cyfle ola falle, Chavez, nôl at O'Leary, cyfle i daflu'r bêl mewn i'r cwr Cosby. Bêl yn cael ei chlirio'n dda, peniad ddeallus, chwiban ola, Cheryl Foster o Prynhawn, dechreuad dramatic yn y brif adran. Abertawe yn cipio'r pwysau, Stacey John Davies yn sgorio 2 munud i mewn i'r ail hanner i dod â'r sgôr yn gyfartal. Siona Jenkins, cic o'r smotyn yn cael ei dyfarnu yn y funud ola yn taro'r bar, ond yna yn sgorio i sicrhau'r 3 phwynt. Mae wedi gorffen yma yn Stadiwm Campws Met Caerdydd 1, Abertawe 2. Diolch Mike, diolch Cath, Nia Davies sydd yma'n cadw cwmni fi i ymateb. Nia, drama y munudau ola'r gêm, ond teg i dweud Abertawe siŵr o fod yn hyddi'r fuddugoliaeth? Ie, am ddrama yn y diwedd hefyd, ie. Dwi'n meddwl nath Abertawe dod allan i'r ail hanner yn llawer gwell. Nath nhw rhoi pwysau ar Cardiff Met llawer mwy na yn y hanner gyntaf. So drama mawr. Drama mawr am ffordd i ddechrau'r tymor hefyd, 3 phwynt enfawr i'r Elyrch. Byd nhw'n hapus iawn efo hynna. A bydd Cardiff Met wedi siomi efo sut oedd y ail hanner wedi mynd, ond gêm gyntaf mawr i Abertawe fanna. Yn bendant, oedd eisiau nhw ymateb ar ôl, wel, nhw ar ei hôl hi ar yr hanner. Gewn ni cipolwg ar y gol, Stacey John Davies yn union i'r sgôr, a Nia, be wneud i o'r gol yma? Wel, am pasgen Chloe Shivers fama, oedd hi'n beryglus trwy gydol y hanner yna. A wedyn, Stacey John Davies yn cool o flaen y gol, a gallu, oedd y gol gyd, oedd yn gallu gwneud dim byd am hynna gen Cardiff Met i fod yn onest. Felly, gol dda, ond y pasgen Chloe Shivers yn arbennig. Prif sgoriwr yr Elyrch am yr ail dymor yn y Lonna'r tymor diwetha, a mae Stacey John Davies yn cadw cwmni i Gabriella Jukes. Stacey, what a goal there. You went into the second half, needing a goal, being a goal down. But talk us through it. How did you feel afterwards? Obviously, to get the team back into the game is a great feeling to score. But collectively, we're an 11. Well, we're a 16 because all the people off the bench as well. We're a team, and it means so much. But we got the job done in the end. Congratulations on winning the game, taking the 3 points. Of course, it's always a close, competitive game against Cardiff Met. Were you confident going into today? You've always got to be confident going into a game, I think. Otherwise, you're never going to fight. But we know it's a hard game when we come here. We know what Cardiff Met bring, and we know we were up for a challenge today. But coming off the back of Champions League as well, we knew what we had in the tank to give. So we just left everything out on the field today, what we had to do. And of course, you are the top goal scorer for Swansea City for the past 2 seasons. Are you hoping to get the Golden Boot this season? Obviously, personal accolades are brilliant, but collectively, as long as we achieve as a team, then that's the main aim for every single one of us involved within the squad. Personal achievements, they're great, but our main aim is to go and win that league again. Of course, this season you can potentially play Cardiff Met 4 times with the change in the setup. Do you think that's only going to make it more competitive? Definitely, the change in the league is only going to improve both player quality and team quality as well. So, we'll relish the opportunity, but we'll go week in, week out, and we'll give exactly what we give today against any opposition we come up against. Brilliant. Thank you very much, Stacey. Congratulations. Thank you. A ni'n disgwyl mlaen i weld siwd mae'r 2 gêm arall na mynd i fynd rhwng y 2 dîm yma. Reit, Nia, mae rai ni edrych ar y cic o'r smotyn yma. Be nesti o'r penderfyniad? Achos oedd lot o bobl ddim yn siŵr. Wel, Oakley eto, ti'n gwybod, yn dda pan mae'n dod maen i'r garfan. Ond mae wedi colli rheolaeth yn bach o'r pêl, ond cic o'r smotyn oedd hi, ac Siona yn hitio'r traws a wedyn yn cael y gol yn y diwedd, felly dda i dal fod yn canolbwyntio hefyd fanna. A Siona Jenkins, be nesti o'i perfformiad hi heddi, Nia? Nath hi tyfu mewn i'r gêm.
bach yn ddistaw yn y dechrau, ond ail hanner da iawn gen hi. Rhai o'r pasiwn nath i wneud yn y ail hanner yna, yn safon uchel iawn. Yn bendant. Fi jyst mae'n sôn yn gyflym am Stacey John Davies, prif sgoriwr Abertawe am y ddau dymor yn olynol. Mae ddyn allweddol i dîm yr Eilirch, nag yw i? Ie, mae wedi bod o gwmpas am blynyddoedd nawr, a mae dal at y safon uchaf. Mae'n gyflym, mae'n technegol iawn, a mae'n dda. Os mae'n methu un, mae'n cario ymlaen o hyd, dim yn stopio, really. So, y chwaraewr dda iawn. Yn bendant, a mae'n amser i gael mwy o ymateb mae Izzy Taylor gyda Gabriella Dukes. Izzy, unfortunately you didn't take the win today, but you played so well. You must be so proud of your players going in, coming out for this game. Yeah, 100%. I think obviously being stood in this position is disappointing. However, reflecting back on the performance that my girls have just given then, I couldn't be prouder. But to lose the game in such fashion, obviously it is heartbreaking, but we've just spoken then, we've got something special this season, and I think that's really going to carry us through for the rest of the game. So, like I said, couldn't be prouder of the girls today. They put in a right shift, and I'm just totally disappointed. Brilliant. Thank you very much, and good luck for the rest of the season. Thank you. Rheolwr Met Caerdydd Izzy Taylor, torri chalon hi fyna. Nath nhw roi perfformiad arwrol mewn heddi Met Caerdydd? Hanner gyntaf na, oedd nhw ar top. Bydd Izzy yn siomedig efo hyn, sut nath y gêm gorffen. Ond ti wod, mae dal tymor hir i fynd, y gêm gyntaf ydi, felly gweld sut maen nhw'n mynd trwy'r tymor, dwi'n meddwl. Yn bendant, wel, ti newydd dweud, Nia, gêm gyntaf y tymor yw hi, ti'n creu, wel, mae Abertawe yn mynd i gael lot o hyder o hwn, nag nhw? Ond fel nathon ni deud yn y cychwyn, maen nhw'n gofio chwarae gilydd mwy nawr, achos y newidiadau i'r gyngraedd. Felly, maen nhw dal gyda y siawns. Yn bendant. Wel, Nia, diolch yn fawr iawn am dy gwmni di heddi. Tor calon i Met Caerdydd on y pencampwyr Abertawe.